Dan juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada media. Juga di sinoe, alhamdulillah, malam nyoe ulôn tuan disponsori langsung oleh Duta Pineung Nyen nyang alhamdulillah bunoe mak dengan semangat nyang ka lheueh ulôn tuan jieb, alhamdulillah, berkat Duta Pineung Nyen ka lheueh neubi ulôn cuba rasa. Dan insya Allah mak ayah ya ulôn tuan peumulia, bak malam nyang sangat mulia raya nyoe, taharab, tameulakée, tameugadée, beuék mak ulôn tuan peugah haba, beuék mak lôn dong ala kadar padib-padib minét mantong. Kemudian, penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong juga ulôn tuan ucapkan, nyang cukup meulambong jaroe dua ateueh jeumala, ulôn tuan ucapkan kepada seluruh hadirin, kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang meubahagia, nyang ka berhadir pada teumpat nyang sangat mulia raya nyoe. Ka abéh mak penghormatan? Ka abéh? Ka abéh ayah? Nyang tinggai ulôn tuan lakée meu'ah. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Ka siap mak neudeungoe dakwah? Ka siap mak neudeungoe dakwah? Bobek lé lôn tanyong bak droen nyang ka teuka keunoe malam nyoe. Nyoe mak tujuan neujak keunoe malam nyoe peue buet? Mak, tujuan neujak keunoe malam nyoe peue buet? Beutôi mak neujak neujak deungoe dakwah, hana tujuan laén. Mak, kadang ladôm lôn tuan lakée meu'ah, ureuëng jak dakwah na maksud tersendiri. Ladôm geujak dakwah hanya semata-mata mak geujak kalon teungku. Nyoe lôn tuan lakée meu'ah mak, meunyoe nyan tujuan rugoe malam nyoe. Karena pakon? Teungku malam nyoe mak hana nyang lagée tanyoe reuncanakan. Teungku malam nyoe mak hana nyang lagée tanyoe target. Target droeneuh sang teungku malam nyoe watée neudeungoe geupeugét peungumuman, sang teubayang neuh teungku dakwah malam nyoe raya panyang. Meubrewok, meubulée dada lom. Watée neukalon malam nyoe teungku dakwah mak peureuseh lagée tikoh teng lam blang. Na keucewa neuh? Na keucewa neuh? Dua-dua aneuk dara seurentak iseuôt hana, beupané keucewa teuma teungku dakwah malam nyoe rab-rab i Aliando. Meunyoe takalon meulikot, meunyoe takalon meukeue, ya li budok. Kemudian mak ladôm lakée meu'ah ureuëng jak dakwah na tujuan tersendiri, putra tujuan geuhnyan semata-mata geujak bak dakwah mak geujak deungoe lucu. Nyoe pih ulôn tuan lakée meu'ah, bak ulôn tuan mak hana lucu. Kemudian lom biasa kayém, biasa lazem, ureuëng geujak dakwah hanya semata-mata geujak deungoe lagu. Nyoe pih ulôn tuan lakée meu'ah mak, bak ulôn tuan kadang hana lagu. Kon hanjeuet lôn meulagu. Meunyoe lagu mak, insya Allah saboh album jeuet ulôn tuan kheun. Tapi karena keuadaan ulôn tuan mak nyang begitu leulah, nyoe walau pih kadang eunteuk watée lôn tarek lagu, lôn takot suara lôn ka lagée ureuëng tran ék kreueh. Nyoe mak lôn tuan lakée meu'ah, karena bunoe kasidah ka lheueh dikheun mak lé adék geutanyoe, ka lheueh neukheun lé Teungku Tantawi, nyang juga bunoe na sidroe teuk teungku. Alhamdulillah mak, dengan kasidah nyang dibaca bunoe, lagée-lagée sang watée tadeungoe mak meurang bulée teuh, ibeudôh bulée teuh mak. Idroeneuh mak watée neudeungoe lagu bunoe, nak na meuri beudôh bulée neuh. Hai nyang na bulée, nyang hana bulée boh pui teupeu beudôh. Maka lôn cok keusimpulan malam nyoe mak, bak ulôn tuan hana lagu. Lôn takot eunteuk mak meunyoe lôn meulagu lôn, kon meubulée neuh mantong ibeudôh. Lôn takot eunteuk meunyoe lôn tran lagu lôn, lôn takot kon meubulée neuh mantong ibeudôh. Droe-droe neubeudôh neujak woe paki. Atawa uroe nyoe meunyoe bak lagu kon keu tiak peugah. Meunyoe bak lagu sidroe han karupan lôn seureuta. Meunyoe bak dakwah neupeubeureukah neupeugah haba. Meunyoe bak lagu ka teuhaba bak mublé-blé mata. Bak neupeurasa mamé lagoe na irama lagu dangdut. Bak neupeurasa mamé lagoe na irama lagu. Abah tu bèk tuha. Bèk watèe deungoe lagu lagèe plôk tutoe nyang ka taplah teuha haba. Nyan phon nyang teuneulheueh ka abéh mak. Ka siap mak neudeungoe dakwah? Ka siap mak neudeungoe dakwah? Nyoe malam nyoe tanyoe tahadir neuk, bèk karu neuk. Bèk gabuk-gabuk neuk jeuet. Duek beuteutap, bèk mayang-mayang. Siap neuk? Bèk karu ka, bèk karu-karu. Malam nyoe mak tahadir keunoe, taduek seujenak watèe. Tujuan malam nyoe tajak mak, takeuneuk peurayeuk saboh malam nyang paleng luar biasa, yaitu uroe peurayeuk lahirnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka bak malam nyoe mak neuduek seujenak watèe, mari geutanyoe tasaksikan, Takeuneuk peuleumah mak bak Rasulullah bahwa tanyoe beutôi-beutôi salah sidroe umat, bahwa tanyoe beutôi-beutôi salah sidroe insan, beutôi-beutôi salah sidroe manusia nyang mencintai akan baginda Rasulullah. Maka malam nyoe mak, maka malam nyoe ayah, droeneuh neupeubeuet efek Teungku son bacut. Efek cek, tes, satu, dua. Tes, satu, dua. Satu, dua. Tes. Ha, ka jeuet. Ka jeuet tu. Nyan dak neuyak éh ju keudeh hana masalah lé, ka beureh. Nyan ka mantap that. Maka bak malam nyang sangat mulia raya nyoe mak, bacut teuk. Bèk iteubiet su, tes, satu, dua. Ah, ka jeuet. Maka bak malam nyang sangat mulia raya nyoe mak, geutanyoe-geutanyoe nyang ka hadir keunoe, neukasat mak dalam até, neuniet mak dalam jiwa. Peue tujuan tajak keunoe malam nyoe? Seumata-mata mak takeuneuk mita ridha Allah. Seumata-mata malam nyoe mak takeuneuk mita syafaat Nabi Muhammad. Tujuan tajak keunoe malam nyoe ayah, tujuan tajak keunoe malam nyoe mak, seumata-mata geutanyoe takeuneuk peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Mak, yakin walau droeneuh malam nyoe hana ramé. Mak, neuyakin walau droeneuh malam nyoe hana jai. Insya Allah, nyoe lagèe malam nyoe mak neumeusapat. Meunyoe beutôi-beutôi mak kareuna Allah, neujak keunoe beutôi-beutôi kareuna Nabi, neujak keunoe beutôi-beutôi kareuna Allah Subhanahu wa Taala. Lagèe meunoe mak malam nyoe neumeusapat. Lagèe meunoe mak malam nyoe neumeuhimpon. Lagèe meunoe singoh tanyoe neupeusapat lé Allah di dalam syeuruga Jannatun Naim. Maka mak ayah ya ulôn tuan peumulia, malam nyoe pasangkan niat dalam até. Insya Allah, kadang mak ngon beureukat malam nyoe tameusapat, ngon beureukat malam nyoe tameuduek-duek, geutanyoe malam nyoe mak akan meurumpok syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Mak ayah ya ulôn tuan peumulia, teukeudi malam nyoe u gampông Glé Rubèe na Kapolsek. Lôn tuan lakèe meu'ah, jamé nyang mulia malam nyoe kon Kapolsek. Teukeudi malam nyoe na Danramil, jamé nyang mulia malam nyoe mak kon Danramil. Teukeudi malam nyoe u gampông Glé Rubèe na Muspika, Camat dan lain sebagainya, jamé nyang mulia malam nyoe mak kon Camat dan Muspika. Malam nyoe mak ulôn tuan teungku nyang neuundang dari jiôh-jiôh uroe. Tapi malam nyoe ulôn tuan kon jamé nyang paleng mulia. Malam nyoe mak u Glé Rubèe, malam nyoe mak bak teumpat geutanyoe na sidroe jamé Allah nyang paleng luar biasa, mulia donya dan akhirat. Malam nyoe beliau hadir di teungoh-teungoh geutanyoe. Soe gobnyan? Arwah daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam nyoe mak, malam nyoe ayah, baginda Nabi Muhammad na di teungoh-teungoh geutanyoe. Maka malam nyoe mak nyang patot dan nyang pantas tapeumulia, malam nyoe nyang patot dan nyang pantas tahargai, itulah arwah daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang malam nyoe mak Nabi neujak u teumpat geutanyoe, neuduek mak sajan geutanyoe. Manakala malam nyoe mak teujadi nyoe dalam seukutika nyoe, peubuet mak Rasulullah neujak keunoe u gampông Glé Rubèe, hana tujuan laén meulainkan Rasulullah malam nyoe neukeuneuk kalon toh umat nyang beutôi-beutôi ikeuneuk mita ridha Allah, neukeuneuk kalon lé Rasulullah toh umat nyang beutôi-beutôi ikeuneuk mita syafaat Nabi. Maka malam nyoe mak neukalon lé Rasulullah, dan Rasulullah neujak malam nyoe deungon dua droe malaikat Allah seucara khusus neutreun mak keunoe u gampông Glé Rubèe. Alhamdulillah, malam nyoe mak dua droe malaikat neujak peungon Rasulullah, dan malam nyoe na di teungoh-teungoh geutanyoe. Cuman tanyoe sagai han deuh takalon mak ngon ulèe mata. Tanyoe han deuh takalon ayah pak neuduek Rasulullah. Seungkira malam nyoe mak, seungkira malam nyoe ayah, tanyoe deuh takalon Nabi Muhammad. Sunggoh malam nyoe tanyoe tameutunoh-tunoh mak, tameurumpok deungon Nabi Muhammad. Bèk ilèe lôn peugah malam nyoe trok Nabi mak, tingkat sidroe ulama Allah teuka keunoe tuan lakèe meu'ah. Contoh meuseumalam nyoe, teungoh-teungoh tanyoe peuduek dakwah, trok Allahyarham Abu di Kuta Krueng, sunggoh tanyoe bandum tapeumulia, tabeudôh, tameurumpok, tameucom-com jaroe. Itu seorang ulama Allah. Bagaimana kalau misal seandainya malam nyoe mak deuh neukalon ngon ulèe mata, Rasulullah neuduek bak teungoh-teungoh geutanyoe? Sunggoh tanyoe malam nyoe tameutunoh-tunoh mak, tameurumpok deungon Nabi Muhammad. Tapi apa boleh buat, karena malam nyoe tanyoe han deuh takalon Nabi ngon ulèe mata. Yakinkanlah, Nabi malam nyoe mak na di teungoh-teungoh geutanyoe. Peubuet mak Rasulullah sinoe malam nyoe di gampông Glé Rubèe, hana tujuan laén melainkan Rasulullah neujak keunoe mak meutuwah, neukeuneuk kalon tanyoe beutôi-beutôi cinta keupada Nabi. Neukheun mak lé Rasulullah bak dua droe malaikat, "Duhai malaikat Allah, duhai malaikat Allah, tulông sigoe pareksa ureueng gampông Glé Rubèe malam nyoe, nyang na blah noe Krueng maupun nyang na blah déh Krueng, nyang beutôi-beutôi ijak malam nyoe beutôi kareuna Allah, nyang beutôi ijak malam nyoe kareuna Rasulullah, walau awaknyan hana ramé dih, Tulông sigoe pareksa siat lé gata, wahai malaikat Allah. Bagah-bagah malam nyoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, neuplueng dua droe malaikat neujak pareksa geutanyoe. Dari blah noe krueng maupun blah déh krueng, neupareksa sidroe demi sidroe. Laju bagah-bagah peurintah daripada Nabi Muhammad, "Duhai malaikat Allah, tulông sigoe gata pareksa, tulông sigoe gata tuléh nan ureuëng-ureuëng malam nyoe nyang na di Glé Ribée, nyang beutôi-beutôi ijak kareuna Allah, nyang beutôi-beutôi ijak kareuna ulôn. Tuléh nan awaknyan siat malam nyoe laju bagah-bagah." Peurintah daripada Rasulullah, malam nyoe mak dua droe malaikat neujak tuléh nan geutanyoe. Alhamdulillah, malam nyoe mak nan droeneuh na lam catatan malaikat. Teumasok malam nyoe Kak Ti, Kak Syah, Kak Laili, Kak Boidah, bandum mak na lam catatan malaikat. Alhamdulillah, lheueh neutuléh mak nan droeneuh, neupeuleumah bak Rasulullah, neukheun lé Nabi, "Duhai malaikat Allah, nyan nan nyang ka lheueh gata tuléh. Nyan nan nyang ka lheueh gata catat, tulông siat bagah-bagah malam nyoe cok nan awaknyan. Peuék lé gata peuleumah bak Allah. Óh lheueh tapeuleumah bak Allah, cok nan ureuëng gampông Glé Ribée malam nyoe nyang ka hadir ijak keunoe malam nyoe, cok nan awaknyan laju bagah-bagah, tuléh lé gata bak pintoe syeuruga Allah." Hana galak na mak tamong syeuruga? Hana neuseuôt amin agoe? Ka teulat, ka teulat. Iji meunyoe na ureuëng pakat tamong syeuruga, beubagah-bagah taseuôt. Ladôm ureuëng gampông Glé Ribée nyoe kon han geuseuôt amin. Kadang ladôm watée geukalon ateueh jumoh droe geuh hana cocok sagai jeuet keu asoe syeuruga. Nyoe meunurot lôn kalon hi seperti asoe neuraka tu. Oh, bék lé lôn peugah droe na asoe neuraka, mak na beungéh neuh. Lôn peugah droe na asoe neuraka, na beungéh neuh. Beungéh, nyang geuyue lé Allah na neupeubuet. Geuyue seumbahyang na neuseumbahyang. Geuyue puasa na neupuasa. Geuyue bi jakeuet na neubi jakeuet. Han geubi mupat na neumupat. Na cit. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia malam nyoe mak, seucara hana neusangka-sangka, nan geutanyoe ka na bak pintoe Mak, tanyoe tamong syeuruga Allah mak kon kareuna seumbahyang tanyoe. Ayah, tanyoe tamong syeuruga Allah kon kareuna puasa tanyoe. Tanyoe tamong syeuruga Allah kon kareuna haji tanyoe. Tanyoe tamong syeuruga Allah kon kareuna umrah tanyoe. Mak, tanyoe tamong syeuruga Allah kon kareuna puasa dan kon kareuna seudeukah. Kon kareuna ibadah tanyoe tatamong dalam syeuruga Allah. Walau ibadah nyang tanyoe peubuet peurantara untuk geutanyoe dapatkan ridha daripada Allah, namun yakinkanlah, nyang peurtama sekali, untuk bisa tagapai, untuk bisa tatamong dalam syeuruga Allah, seumata-mata deungon meurumpok ridha daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang soe tuoh malam nyoe mak, kadang soe tuoh malam nyoe ayah, geutanyoe beutôi-beutôi mak malam nyoe meurumpok ridha Allah ngon neujak dakwah malam nyoe. Neuwoe siat bak dakwah mak, meusipak keunoe gatéh, reubah neuh bak jalan, meuninggai mak neuwoe bak Allah, meuninggai droeneuh lam keuadaan meurumpok ridha Allah. Insya Allah, meunyoe tanyoe ka meurumpok ridha Allah, seunantiasa tanyoe akan beusama deungon Rasulullah di dalam syeuruga Jannatun Naim. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, malam nyoe mak neubuktikan rasa cinta tanyoe keupada Nabi Muhammad. Sidub na mak cinta Nabi keu geutanyoe umat. Mak, nyoe malam nyoe sangkeng sayang Nabi Muhammad keu geutanyoe manusia, sangkeng sayang Rasulullah keu geutanyoe insan, sangkeng sayang Rasulullah keu geutanyoe umat, sampai malam nyoe mak Nabi neujak neujak kalon geutanyoe. Dubnoe sayang Nabi Muhammad mak keu geutanyoe. Bahkan pernah suatu ketika, hana deungoe lé agoe. Pernah mak suatu ketika Rasulullah neuduek deungon para sahabat. Watée manakala Nabi neuduek mak ngon sahabat, nyoe lôn peugah nyoe ilée, meunyoe hana bateue dakwah droeneuh. Kareuna dakwah malam nyoe peurayeuk uroe lahé Nabi. Hana lôn peugah teuntang Nabi, bateue dakwah droeneuh mak. Pernah suatu ketika mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, Rasulullah mak neuduek deungon para sahabat. Manakala watée neuduek deungon sahabat, disinan mak na Saidina Ali, disinan mak na Saidina Umar, disinan na Saidina Abu Bakar, juga na sahabat-sahabat nyang laén. Suatu ketika watée saat nyan mak Rasulullah neutanyong bak sahabat, "Duhai para sahabat lôn, duhai para sahabat lôn, na gata turi, na gata teusoe, soe makhluk nyang paleng mulia i donya nyoe?" Lalu bagaih watée saat nyan mak para sahabat neuseuôt, "Duhai ya Rasulullah, duhai ya Rasulullah, makhluk nyang paleng mulia i donya nyoe adalah mereka para malaikat Allah. Para malaikat Allah tidak pernah berbuat dosa. Para malaikat Allah tidak pernah berbuat kesalahan. Maka wajar dan pantas para malaikat itu mulia." Peue mak neuseuôt lé Nabi, "Wahai para sahabat lôn, para malaikat memang mulia, para malaikat memang luar biasa. Tapi beutateupeue lé gata, wahai sahabat lôn, na lom nyang leubeh luar biasa. na lom nyang leubeh mulia dibandingkan para malaikat Allah. Lalu kemudian Nabi mak neutanyong lom bak sahabat, "Duhai sahabat lôn, duhai sahabat lôn, peue gata hana tateusoe soe makhluk nyang paleng mulia di donya nyoe?" Ada seorang sahabat mak dalam seukutika neuseuôt, "Duhai ya Rasulullah, kalau bukan para malaikat Allah, meunyoe kon para malaikat Allah, peu kheueh para nabi dan rasul itu makhluk nyang paleng mulia?" Lalu kemudian mak neuseuôt lé Rasulullah, "Wahai para sahabat lôn, nabi dan rasul memang mulia. Nabi dan rasul memang luar biasa. Para nabi tidak pernah berbuat dosa. Para nabi tidak pernah berbuat salah. Maka wajar dan pantas nabi itu mulia. Tapi beutateupeue lé gata, wahai sahabat lôn, na lom nyang leubeh luar biasa, na lom nyang leubeh mulia dibandingkan para nabi dan rasul." Lalu kemudian mak Nabi neutanyong lom bak sahabat, "Duhai sahabat lôn, peue gata hana gata teusoe soe makhluk nyang paleng mulia di donya nyoe?" Tiba-tiba mak na sidroe sahabat nyang cubeue babah mak neuseuôt. Peue teuma mak neuseuôt lé sahabat, "Ya Rasulullah, meunyoe kon para malaikat Allah, meunyoe kon para nabi dan rasul, peu kheueh kamoe, ya Rasulullah, sahabat droeneuh nyang seunantiasa meujak prang beusama droeneuh, nyang seunantiasa seutia beusama droeneuh, peu kheueh kamoe, ya Rasulullah, sahabat droeneuh nyang paleng mulia nyan?" Peue teuma mak neuseuôt lé Nabi Muhammad, "Duhai para sahabat lôn, duhai para sahabat lôn, gata-gata memang mulia, gata-gata memang luar biasa. Tapi beutateupeue lé gata, wahai sahabat lôn, na lom nyang leubeh luar biasa, na lom nyang leubeh mulia dibandingkan gata, duhai para sahabat lôn." Lalu kemudian mak bandum sahabat teuim watée saát nyan. Bandum sahabat mak kala watée saát nyan bandum teudiam membisu. Neuulang keulai mak lé Rasulullah, neutanyong lom mak lé Nabi, "Duhai para sahabat lôn, peue gata hana gata teusoe, peue gata hana gata turi, toh makhluk nyang paleng mulia di donya nyoe?" Bandum sahabat mak teuim, bandum sahabat mak teudiam membisu. Manakala watée saát sahabat ka geuim mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Dalam seukutika watée saát nyan mak Rasulullah neutundok mak Umi Yub, neutikui mak Nabi Umi Yub. Watée Nabi mak neutikui Umi Yub, dari wajah Nabi mak nyang cukup indah, dari wajah Nabi mak nyang cukup mulia, dari wajah Nabi mak nyang cukup cemerlang. Lalu kemudian tiba-tiba mak Rasulullah mengeluarkan air mata. Neuklik mak Nabi, neurok ie mata, neumo meuba-e. Bagah-bagah mak sidroe sahabat neutanyong, "Duhai ya Rasulullah, duhai ya baginda Nabi, pakon neuklik, pakon neumo?" Peue teuma mak neuseuôt lé Rasulullah, "Duhai para sahabat lôn, pakriban hal lôn klik, pakriban hal lôn mo, sampai até lé gata hana tateusoe soe makhluk nyang paleng mulia sinoe di donya nyoe?" Lalu kemudian neutanyong lé sahabat, "Teuma soe ya Rasulullah makhluk nyang droeneuh maksud nyan?" Neuseuôt mak lé Rasulullah, "Wahai para sahabat lôn, lôn ék saksi di hadapan gata, lôn ék saksi di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe uroe nyoe deungoe peupah, wahai sahabat lôn, makhluk nyang paleng mulia di donya nyoe, makhluk nyang paleng luar biasa di donya nyoe adalah sekelompok manusia. Mereka lahir jauh setelah wafatku nanti. Awaknyan hantom pernah ikalon wajah lôn, awaknyan hantom pernah ijak prang beusama lôn, awaknyan hantom pernah dimeurumpok deungon lôn. Awaknyan hana ituri Aisyah peurumoh lôn, awaknyan hana ituri Khadijah peurumoh lôn, awaknyan hana ituri Hasan Husein cuco lôn. Namun awaknyan cukup cinta keupada ulôn. Awaknyan hantom pernah dimeusapat deungon lôn. Awaknyan hantom pernah ijak prang beusama lôn. Awaknyan memang hantom pernah ikalon wajah lôn. Namun awaknyan cukup seutia keupada ulôn." Lalu watée saát nyan mak neuseuôt lé Rasulullah, "Duhai para sahabat lôn, makhluk nyang lôn maksud nyang paleng mulia sinoe di donya nyoe adalah sekelompok manusia. Itulah mereka yang hidup pada akhir zaman nanti. Nyan keuh nyan peureuté umat lôn, umat lôn, umat lôn, umat lôn," neukheun Nabi Muhammad. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, teunyata mak, tanpa tasadari, bak hana tathèe-thèe, teunyata tanyoe umat nyang paleng mulia donya dan akhirat. Dubna mulia tanyoe umat Nabi Muhammad. Hareuem mak tamong syeuruga keu umat Nabi laén, sigohlom mak jitamong umat Nabi Muhammad u dalam syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Maka malam nyoe mak, mari mak tabuktikan rasa cinta tanyoe keu Nabi. Mari mak takeuneuk peuleumah rasa sayang keupada Rasulullah. Taduek seujenak watée mak. Nyoe malam nyoe lôn peurasa, bak lôn kalon keuadaan tuboh mak, kadang hana treb mak ulôn tuan peugah haba. Ala kadar mantong malam nyoe mak lôn tuan lakée meuáh beurayeuk that. Kadang malam nyoe paleng ék lôn dong mak, paleng ék lôn peugah haba, poh 2 sagai. Ék neuduek mak sampoe poh 2? Bit ék neuduek sampoe poh 2? Ah, duek droe di lôn sateuk kuak woe. Hai droen peue nyang han ék teuma antara neuduek, ié meurumpok jieb, kuéh meurumpok ap. Ilôn talôn dong inoe meu-ié babah hana meurumpok ôt. Buka mak, ulang maksud lôn keuneuk peugah malam nyoe, tanyoe mari sama-sama tabuktikan rasa cinta kepada Nabi Muhammad. Mak, cinta keu Nabi pakiban cara? Cinta keu Nabi sebagaimana neukheun lé Rasulullah, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Ureuëng nyang cinta keu lôn, ureuëng nyan na deungon lôn singoh dalam syeuruga. Malam nyoe mak, ngon bukti tanyoe ka tacinta keu Rasulullah, ngon bukti malam nyoe tanyoe ka tameusapat, insya Allah lagée meunoe mak tameusapat, lagée meunoe tanyoe singoh meusapat dalam syeuruga Allah. Neukheun mak lé Rasulullah dalam saboh hadis, meutuléh dalam kitab I'anatut Talibin, hadis riwayat oleh Imam Yafi'i Yamani. Peue teuma mak neukheun lé Rasulullah, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa ahya'a ta'aman wa akhla makanan sara sababa li qiraati maulidir rusul, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im." Soe sibarang kasoe nyang item meusapat, soe sibarang kasoe nyang item meuhimpon, ijak bak saboh teumpat lagée meunoe rupa, panitia disediakan teumpat, panitia disediakan kursi. Nyoe malam nyoe tanyoe ka tameusapat, lagée malam nyoe mak tameusapat. Nyang tujuan tanyoe malam nyoe sara sababa li qiraati maulidir rusul. Tujuan tameusapat malam nyoe takeuneuk peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Maka lagée meunoe mak malam nyoe tameusapat, lagée meunoe singoh neupeusapat tanyoe lé Allah di blang padang mahsyar bersama dengan para nabi dan rasul, bersama para aulia Allah, bersama para alim ulama Allah, bersama juga para syuhada, ureuëng syahid nyang ka neuwoe bak Allah. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, óh lheueh tanyoe neupeusapat singoh di blang padang mahsyar bersama dengan Rasulullah, insya Allah tanyoe mak akan juga neupeusapat lé Allah di dalam syurga Jannatun Na'im. Uroe nyoe memang gohlom that lagée tapeureulée keu Nabi, mak. Tanyoe uroe nyoe memang lagée-lagée sang gohlom meuyum mak keu syufaat Rasulullah. Pajan barô phon mak peureulée that keu syufaat Nabi? Pajan barô phon mak tanyoe peureulée keu syufaat Rasulullah? Pajan barô phon mak tanyoe peureulée keu peurtolongan Nabi? Nyoe keu singoh watée saát saboh siuroe nyang geupeunan lé Allah deungon Yaumul Ba'ats, hari pembangkitan. Di mana watée saát nyan tanyoe mak tapeurasa, watée saát nyan keu tanyoe barô tapeureulée mak keu syufaat Rasulullah. Manakala tanyoe beurada lam blang padang mahsyar mak, watée saát tanyoe beurada lam blang padang mahsyar, manusia-manusia watée saát nyan, teumasok ureuëng gampông Glé Rubée malam nyan mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, na nyang seubahagian plueng keudeh u barat, na nyang seubahagian plueng keudeh u timu, na nyang seubahagian plueng keudeh u tunong, na nyang seubahagian mak plueng keudeh u barôh. Kareuna watée saát nyan tanyoe bandum tameuplueng-plueng. Pakon taplueng teungku watée singoh lam blang padang mahsyar? Kareuna tanyoe taplueng mak takeuneuk mita teumpat meureuloh. Tanyoe taplueng takeuneuk mita teumpat peunayong. Tapi sayang siribée sayang, watée singoh lam blang padang mahsyar, jangankan tibak bak kayée, siôn naleueng mak hana lam blang padang mahsyar. Inan keuh barô tapeurasa mak, alangkah rugoe luar biasa peunyesalan seulama-lama. Kareuna watée saát singoh lam blang padang mahsyar, Rasulullah mak padahai ka neudong di sampéng geutanyoe deungon panggilan neuhôi mak lé Rasulullah, "Ummati, ummati." Umat lôn, umat lôn ureuëng gampông Glé Rubée. Neuhôi mak tanyoe lé Rasulullah. Nyang sayang siribée sayang watée saát lam blang padang mahsyar singoh mak. Kadang na seubahagian ureuëng gampông Glé Rubée geudong i sampéng Rasulullah, geudong mak i sampéng Nabi. Sayang siribée sayang na seubahagian ureuëng Glé Rubée, dua mata ka neupeubuta lé Allah, dua ôn punyueng ka neupeuklo lé Allah. Soe awaknyan? Nyan keuh peureuté ureuëng mak yoh masa i donya. Na ureuëng nyang seubot-seubot nama Nabi Muhammad. Na ureuëng nyang peugah seujarah Rasulullah. Na ureuëng peuduek dakwah teuntang keulahiran Nabi Muhammad. Tatôb ôn punyueng mak han tatem deungoe. Bahkan tabeudôh tajak woe tapeulikot Rasulullah. Maka singoh lam blang padang mahsyar, dua ôn punyueng Allah peuklo. Maka malam nyoe mak hana meuurusan ngon ulôn tuan. Ék neudeungoe dakwah lôn, silakan neudeungoe. Han ék neudeungoe, neujak woe. Ilôn malam nyoe mak hana droe, maksud contoh tuan lakée meu'ah. Nyang na tok panitia sidroe dua, ngon panitia kupeugah haba. Panitia pih jak woe, nyang tinggai maksud contoh lakée meu'ah, ureuëng po son ngon ureuëng po son kupeugah haba. Mam nyoe awak son pih ka jak woe, nyan meunyoe kupeugah haba bi ikra lôn ureuëng pungo. Malam nyoe mak lôn hana meuurusan, nyang meuurusan pajan singoh watée saát lam blang padang mahsyar. Inan keuh barô neupeurasa mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Sayang siribée sayang na seubahagian ureuëng gampông Glé Ribée. Watée saáh nyan mak dua ôn punyueng neupeukleu lé Allah. Itulah mereka-mereka. Na ureuëng watée saáh yoh masa i donya nyang peugah teuntang seujarah Rasulullah. Na ureuëng nyang seubot-seubot nama Nabi Muhammad. Tapeukleu droe teuma han tatem deungoe bahkan tabeudôh tajak woe. Singoh lam blang padang mahsya neupeukleu dua ôn punyueng lé Allah. Soe ureuëng singoh lam blang padang mahsya neupeubuta dua mata lé Allah. Itulah mereka-mereka yoh masa udeb di donya. Na dua aneuk mata neujok lé Allah, tapi kita enggan melihat sejarah Rasulullah. Han tatem kalon syariat Nabi Muhammad. Maka singoh lam blang padang mahsya, mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, dua aneuk mata Allah peubuta. Maka malam nyoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, mari sama-sama kita buktikan rasa cinta kepada Nabi Muhammad. Kiban cara tabuktikan rasa cinta keu Nabi? Meunyoe neupeugah tanyoe cinta kepada Rasulullah, mesti ada bukti cinta kepada Nabi. Peue teuma bukti cinta keu Nabi, mak? Senantiasa tanyoe umat Nabi Muhammad berselawat kepada Nabi Muhammad. I gampông Glé Ribée nyoe mak, tuan lakée meuáh, inoe i gampông Glé Ribée nyoe mantong jeuet meu-eu meuseulaweuet. Mak, i gampông Glé Ribée nyoe mantong meu-eu jeuet seulaweuet. Mak, meuseulaweuet keu Nabi Muhammad geuyue peugeutham. Geuyue peugeutham. Soe yue mak? Kon nabi nyang yue, kon malaikat nyang yue, kon além ulama nyang yue, kon gurée nyang yue mak. Meuseulaweuet keu Nabi Muhammad mutlak peurintah Allah. Pajan neuyue lé Allah? Meutuléh mak dalam Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahwa sungguh Allah dan malaikat Allah berselawat kepada Nabi Muhammad. Hai ureuëng gampông Glé Ribée hai, nyang neumeuiman keu Allah, nyang neumeuiman keu Rasulullah, meuseulaweuet lé gata keu Nabi Muhammad. Meuseulaweuet mak geuyue peugeutham. Cuma lôn tanyong malam nyoe, teukeudi hana dakwah sinoe i Glé Ribée. Neuéh keudroe rumoh mak, neuduek keudroe di rumoh mak, mantong na meu-eu baca seulaweuet. Kadang uroe nyoe ladôm lakée meuáh, na seubahagian ureuëng nyang peugah uroe nyoe han jeuet meuseulaweuet keu Nabi. Mak, teukeudi na ureuëng di Glé Ribée nyoe, ijak peugah han jeuet meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Kira-kira neupatéh peue han? Oh, teukeudi na trok ureuëng keunoe, kadang ladôm na janggot saboh reugam, ijak peugah han jeuet meuseulaweuet keu Rasulullah, han jeuet peuduek dakwah, han jeuet khauri maulud. Kira-kira neupatéh peue han? Nyan meunyoe trok ureuëng model lagée meunan, neumat bak janggot, neupéh bak seupal. Pakon tuan peugah lagée meunan mak? Karena lam agama peurintah mak meuseulaweuet. Neuyue lé Allah. Masa jak peugah lé awaknyan han jeuet meuseulaweuet? Bahkan nyang peugah han jeuet meuseulaweuet mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Nyoe takot-takot mak, sangat-sangat disayangkan. Terkadang mereka bukan beragama dengan agama Islam. Meunyoe na ureuëng nyang peugah han jeuet seubot-seubot nama Nabi Muhammad, lôn takot mak ureuëng nyan. Terkadang mereka tidak beragama dengan agama Islam. Neu mak lôn peugah meunyoe lôn patéh, ka teungeut nyoe. Mak, syarat tatamong lam agama Islam. Rukon Islam mak nyang ka tatudum padub boh mak? Limong. Limong boh. Yang pertama mengucap dua boh kalimah syahadat mak meutuah. Yang pertama syahadat tauhid, yang kedua syahadat rasul. Takeuneuk tamong Islam, na ureuëng gampông Glé Ribée. Kadang-kadang na nyang ka murtad. Murtad wab gara-gara geupeugah haba, murtad gara-gara keulakuan. Takeuneuk balek, takeuneuk tamong Islam, mestinya mengucap dua kalimah syahadat. Tanyoe takeuneuk tamong Islam, payah beuna dua kalimah syahadat. Teukeudi taucapkan cuman saboh kalimah syahadat, han sah Islam. Contoh, na ureuëng geukeuneuk tamong Islam. Gobnyan han geupatéh Nabi dan han geutem baca nan Nabi. Geutamong Islam cuman geuucap, "Asyhadu alla ilaha illallah." Kira-kira mak, sah geutamong Islam peue han? Sah geutamong Islam peue han? Pakon han sah? Karena hana geuseubut nama Nabi Muhammad. Maka rot nan mantong Nabi mak cukup mulia. Wajéb seubut, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Karena rukon mangat sah jeuet keu ureuëng Islam. Yang pertama syahadat tauhid, yang kedua syahadat rasul. Tanyoe tapeugah han jeuet baca seulaweuet keu Nabi, maka dia otomatis dia mungkin kon ureuëng Islam. Karena pakon? Meunyoe ureuëng Islam na geuseubayang, lam seubayang na taseubut nama Nabi. Hana taseubut nama Nabi Muhammad lam seubayang, han sah seubayang. Maka mak hati-hati. Bila mana na ureuëng nyang peugah-peugah hanjeuet meuseulaweuet nyoe beuhati-hati. Seunantiasa mak beulagée ureuëng glé ribée jameun. Ilôn ureuëng glé ribée jameun mak kôb teuingat lôn tuan lakée meuáh. Ureuëng jameun mak, nyang ureuëng-ureuëng syiek tanyoe jameun, Abu Syik, Abu Syik tanyoe jameun, yoh goh na droe neuh lom. Abu Syik jameun tuan lakée meuáh, tuan dah di meunasah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geucok ija krông, geucok kupiah meunasah geujak mak. Paleng kureueng mak jamaah Maghrib peunoh ureuëng jameun di meunasah. Uroe nyoe kadang ladôm lakée meuáh. I meunasah geuazan ureuëng meutumpôk bak keudè kupi. I meunasah geuazan ureuëng meutumpôk bak lapangan bola. Mereka tidak terpanggil seolah-olah geuhôi lagée-lagée sang geuhôi keudeh bak keudè kupi. Lagée-lagée sang geuhôi bak lapangan bola. Tapi meunyoe jameun mak tuan lakée meuáh, Abu Syik, Abu Syik jameun. Oh. Abu Syik tanyoe jameun mak tuan lakée meuáh, meunan tuan azan, u meunasah geujak. Trok u meunasah lheueh geuseumayang lhée rakaat, lheueh seumayang Maghrib jamaah, lheueh baca doa sikrek dua-dua, lheueh baca seulaweuet beudah geuwoe u rumoh. Trok u rumoh mak dang-dang geupajoh bu peurumoh tagun. Tuan lakée meuáh ureuëng tuha jameun, dang-dang geupajoh bu peurumoh tagun, geuduek siat. Putra buet mak geuduek hana laén tujuan geuduek nyoe tuan lakée meuáh, nyoe contoh lôn peuleumah ureuëng tuha jameun. Daleh pi kursi ka na mak. Hana kiban mangat jeuet keu teungku dakwah. Hana suah coblos kursi na langsong. Awak nyoe apoh-apoh hai keudeh. Beupeureulée beuna kursi payah coblos ilée. Nyoe tanyoe teungku dakwah payah na suah coblos-coblos nyoe mak tiep malam na kursi. Malah na teungku panitia ikheun bak lôn teungku. Na reuncana puwoe kursi, kursi-kursi ni neupuwoe keudroe nyoe. Hana kiban mangat. Rupa jih mangat duek ateueh kursi nyoe. Teuka duek meunoe lagée meuntroe Malik Mahmud keudeh. Hana, ureuëng tuha jameun mak tuan lakée meuáh lheueh ka geuduek, geucok saboh buku mak. Peue buku teungku? Buku Sirah Nabawiyah. Buku hikayat Nabi mak neucok lé ureuëng tuha jameun mak lheueh seubayang siat geuduek i rumoh, geubuka geubaca. Sehingga rata rumoh tadeungoe su mak jameun. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Nabi Muhammad aneuk Abdullah, lahé di Makkah, Aminah bunda, 3 buleuen umu dalam kandongan, ayah meuninggai neutinggai donya. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagi miseukin, hareuta hana, malengkan nyang na hareuta neukeubah, saboh jariah limong boh unta. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sayyidina Umar, Utsman ngon Ali, di Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, ya Rasulullah, junjungan kami. Ureuëng tuha jameun. Lheueh droe geuh geumeuseulaweuet, trok bak aneuk cucoe geupeudeungoe seulaweuet. Keujeuet jameun mak diglai ribée tuan lakée meuáh, rab rata rumoh mantong tadeungoe ureuëng baca seulaweuet, rab rata rumoh mantong tadeungoe ureuëng baca Quran. Nyan reutak ubena aneuk miet mak tuan lakée meuáh, ureuëng jameun diglai ribée. Ureuëng glé ribée jameun nyan reutak ubena aneuk miet hana geujak peususah teungku. Itanyoe uroe nyoe ubena aneuk miet bak teungku tajak jok. Nyan reutak ubena mak, nyan reutak bodrek nyan. Tapeugah bée bak awaknyan, ladôm meunyoe tapeubeuet nyan reutak-reutak ubena, kadang ladôm icok kupiah teungku ipeugah keu bola poli awaknyan. Icok kupiah geutanyoe iteumih deungon ni, nyan reutak ubena. Ureuëng jameun mak reutak ubena aneuk miet mantong modal geupeubeuet keudroe. Sehingga Abu Syik, Abu Syik jameun mantong lakée meuáh mak. Rata rumoh mantong tadeungoe su, nyan reutak ubena mantong geuhôi tucoe mantong geupeubeuet. Alèh ateueh baré, a ba sikoh baré bu, a bu. 15 deh laén lom su. Ba teubareh ba, ba yue bareh bi, ba ciko bareh bu, ta teubareh ta, babi buta. Ureuëng tuha jameun. Tajak lom 15 deh mantong na ureuëng baca seulaweuet, 15 deh mantong na ureuëng baca Quran. Uroe nyoe mak ka ladôm lakée meu'ah, teutalewat di gampông Glé Rubée nyoe mak tuan lakée meu'ah. Cukôp weueh teuh mak. Teukalon uroe nyoe peukaton ureuëng kadang ladôm lheueh seubayang meugreb laju bagah-bagah bak televisi nyang na seubayang. Lheueh salamalaikôm, salamalaikôm langsong bak televisi. Meunyoe baroesa siat na filem bak TV mak tuan lakée meu'ah, judul jih Ikatan Cinta Suci. Nyang dibintangi langsung oleh Amanda Manopo. Nyan gara-gara filem nyan hana teumpat jak majeulis taklim. Gara-gara filem nyan hana meurumpok jak takziah bak deumi nonton filem nyan. Meutuoh nyang meu'en filem nyan syara ma geuh. Sehingga meusimalam hana meurumpok baca seulaweuet tuan lakée meu'ah mak. Meunyoe uroe nyoe teutalewat bak gampông ureuëng Glé Rubée nyoe mak weueh teudeungoe rumoh. Rata rumoh uroe nyoe tadeungoe kadang ladôm mak kon keu jak peugah ikeue televisi. Teudeungoe malam kon keu jak peugah teungoh-teungoh meugreb teudeungoe su. Tumhi mushku basadi syahumiana. Apni tudil ka basadi syahumiana. 15 deh laén lom su. Teri meri ye mushko e, e, e. Tajak lom 15 deh mak tuan lakée meu'ah. Keubeutulan 15 deh na saboh rumoh janda. I janda budok nyan pih teungoh meugreb teungoh hana iteuga rhem. Igoe laén teungoh meugreb teungoh imeuseulaweuet. Igoe laén teungoh meugreb teungoh ibaca Quran. I janda budok nyan teungoh meugreb teungoh imubuet. Kuda yang mana? Kuda yang mana tuan senangi? Kuda yang putih, kuda yang putih di dalam kandang. Janda mana? Janda mana tuan senangi? Janda yang putih, janda yang putih berambut pirang. Janda mana? Janda mana tuan senangi? Janda yang hitam, janda yang hitam yang raya panjang. Hana teumpat baca seula. Tajak lom 15 deh, keubeutulan 15 deh na saboh rumoh mayeuek. I mayeuek meutuwah nyan igoe ka lagée tiang gon. Siblah rot wie, siblah rot uneuen. Igoe nyan pih mak lakée meu'ah, kadang ladôm igoe teungoh meugreb teungoh ibaca Quran, igoe teungoh meugreb teungoh ibaca seulaweuet, i mayeuek nyan teungoh meugreb teungoh geumubuet. Meunyoe memang han tatem, janji palsu bék tabi, bék lôn teusiksa baten, meungarab abang dampingi. Curé! Geuteuôt lé Abu Luwa hana lôn curé, hana sempat geubaca seula. Padahai baca seulaweuet keu Nabi mak peurintah. Soe peurintah? Peurintah Allah Subhanahu wa Taala. Meuseulaweuet keu Nabi Muhammad, meurangkajan mantong mak teumpat, meurangkapat mantong droeneuh mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Silahkan berselawat. Ureuëng-ureuëng jameun di Glé Rubée mak tuan lakée meu'ah, lheueh droe geuh geumeuseulaweuet, keu aneuëk cucoe geupeudeungoe seulaweuet. Lheueh droe geuh geubaca kalimah thaibah, lheueh droe geuh beuzikir, keu aneuëk cucoe mak geupeudeungoe zikir ureuëng tuha jameun. Ilôn kôb teuingat lé ureuëng-ureuëng tuha, ureuëng-ureuëng inong jameun di Glé Rubée mak, nyan trok bak tingkat aneuëk geuh lheueh geumeulahirkan, laju bagah-bagah bak aneuëk phon kon geupeudeungoe kalimah thaibah ureuëng jameun. Uroe nyoe mak tuan lakée meu'ah, teulahé sinyak mantong na peudeungoe-peudeungoe azan. Oh, lahé sinyak uroe nyoe mantong na peudeungoe azan. Lahé aneuëk agam geuyue a. Lahé aneuëk agam geuyue a. Lahé aneuëk inong geuyue kamat, thoyue. Beuet neujak bék neujapék cuma lé. Lahé aneuëk agam geuyue azan, lahé aneuëk inong pih geuyue azan, pane geuyue kamat. Lahé aneuëk agam geuyue azan, lahé aneuëk inong pih geuyue azan. Soe tukang azan? Ku imum? Oh, lôn pike ku imum. Bék idon uroe nyoe niat peusalah aneuëk dara, ka dara lôn lakée meu'ah mak. Itanyoe uroe nyoe aneuëk agam taazan, aneuëk dara takamat. Até rayeuk awaknyan peusalah teuka awaknyan. Imeunasah contoh meusu tu azan. Hayya 'alas shalah. Aneuëk dara gampông Glé Rubée lakée meu'ah, teungoh azan imeunasah ji rumoh Putra Bot. Halo, Yang. Lagi di mana? Udah makan belum? Udah mandi belum? Udah ék belum? Imeunasah teungoh geuazan. Hayya 'alas shalah. Ya, aneuëk dara rubée mak lakée meu'ah. Teungoh imeunasah, teungoh geuazan ji rumoh Putra Bot. Ampôn bang jago, sorry bang jago. I meunasah teungoh geuazan nyang dara gampông Glé Ribée peutrabot di sikok bagi duo, sikok bagi duo. Takeuneuk peusalah aneuk dara, han salah awaknyan. Pakon hana salah awaknyan? Kareuna jameun kon watée manyak, hana geuazan. Keujeuet uroe nyoe mak lakée meu'ah, beuseuring-seuring mak neupeudeungoe azan bak aneuk neuh. Lahé sinyak phon kon geuyue peuazan mak. Soe tukang azan? Ayah, ayah sinyak meumeutuwah ka nyoe, lakoe teuh. Tapi, na tapi, peue tapi teungku, tapi neukalon-kalon cit lakoe neuh. Meunyoe teukeudi watée neueu lakoe, tuan lakée meu'ah, watée neueu lakoe kadang ladôm, na model lakoe uroe nyoe kadang ladôm ék yue meujampu ngon ék punyueng. Nyan meunyoe teukeudi na lakoe neuh ék yue meujampu ngon ék punyueng, bék neupaksa. Meunyoe neupaksa, meuramah sinyak. Abeuet na keujadian ureuëng geupaksa lahé sinyak geuyue azan bak lakoe geuh, geuhôi lakoe, "Bang, jeulaih that kudeungoe dakwah beuklam geupeugah lahé sinyak geuyue azan. Azan, Bang." I bang nyan kon keudiyah peugah mak, lakée meu'ah. Jangankan u meunasah, meuseujid hana geudipat. Bék ilée tapeugah meunasah jamaah biasa, uroe Jumat hana dih meuseujid. Nyan meunyoe na ureuëng gampông, Glé Ribée, ureuëng agam, uroe Jumat hana dih meuseujid, nyan kon ureuëng agam. Soe sigoe nyan? Bui tuha. Tok peugah mak, kon lôn peugah, Nabi peugah, hanteuk lôn bahas. Keujeuet ureuëng jameun mak, kareuna watée ka meuramah lagée meunan geuyue bak lakoe, geuhôi lakoe, "Bang, tamong bang azan." Di ureuëng agam nyoe mak kareuna ka meuramah. Ata ka teupaksa geutamong geujak azan. Watée geutamong lam kama, geukalon lam kama mak. Peurumoh geuh na lam kama. Mak droe geuh na lam kama. Mak tuan geuh pih na lam kama. Mablin pih na lam kama. Mablin kamoe kheun jameun. Uroe nyoe awak nyoe peue takheun bukdes. Buk bidan desa. Dudoe lé ureuëng agam nyoe atra ka meuramah mak ka keu dudoe ka keu atra ka meuramah geucok sinyak geuazan. Watée geuazan mak tuan lakée meu'ah meunoe geupeukeu ateueh sinyak. Geuazan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, po ya Allah, mak tuan cukup teunang até geuh. Geugutuk dada mak tuan geukheun bak mak geuh mak. Geukheun bak buk bidan, oh, po ya Allah, meulintée lôn. Jeuet igoe azan, lagée-lagée sang na tinggai bak ayah caleue 10 thon. Oh, po ya Allah, meulintée lôn, pakon han tiga-goe meunasah ya azan. Pakon han tiga-goe masjid keudeh ya azan. Rupa jih mak hana abéh geudeungoe lom. Itarek lé meulintée. Asyhadu an la ilaha illallah, Allahu Akbar. Ka meuramah. Tangkira aneuk miet jipeugah haba, itanyong, "Hai gawat that cara azan lagoe nyan." Maka meunyoe teukeudi na lakoe neu model lagée meunan, yue geusé geuh nyan, "Bang, geusé. Ni aglop lalang krung lagée droeneuh." Yue geusé lakoe mak. Lheueh yue geusé lakoe, cok sinyak azan lé tanyoe ureuëng inong. Jeuet taazan tanyoe ureuëng inong. Mak, jeuet taazan lé tanyoe ureuëng inong. Jeuet tapeugah han. Teungku dah peugah han jeuet. Jeuet hana masalah mak azan jeuet. Nyang bék na azan, i meunasah. Nyang bék na azan di masjid, idon bak u teungoh meunasah hana bileue jak droen jak péh-péh mip. Keu ju keudeh barat idon cok mip ya azan idon. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan ideungoe lé aneuk muda gampông Glé Ribée, nyan meusigoe ngon meunasah icok droen itot neuh. Inan nyang han mungken mak nyoe ipat lahé sinyak lam kama silakan taazan. Azan rot punyueng uneuen, kamat rot punyueng wie. Lheueh na azan, lheueh neukamat, neupeudeungoe saboh ayat Al-Quran. Peue ayat teungku tabaca? Surat Al-Qadar mak neupeudeungoe bak aneuk. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Neubaca mak sampai habéh. Neupruh bak punyueng sinyak. Keupeue teungku faedah tabaca ayat nyan? Meutuléh lam kitab I'anatut Talibin. Faedah tabaca surat Al-Qadar bak punyueng sinyak watée lahé, aneuk nyoe rayeuk singoh akan terhindar daripada dosa zina. Mak, bila mana watée lahé sinyak, tapeudeungoe kalimah thaibah, tapeudeungoe bak aneuk surat Al-Qadar, rayeuk aneuk nyoe singoh, aneuk nyoe akan terhindar daripada dosa. Uroe nyoe mak lôn tuan lakée meu'ah, rab 99,9% aneuk generasi Aceh uroe nyoe ka hana dimeuzina mak, ka hana dimeuzina. Tapi 90,9% aneuk Aceh uroe nyoe mak lam keuadaan ka mulai dimulai mukadimah zina. Zina hana mak. Imeuzina hana, tapi mukadimah zina ka na mak, namanya uroe nyoe. Baru glah lhée SMP ya sikula ladôm kon keu dia peugah. Glah lhèe SMP ijak sikula di aneuk-aneuk gampông nyang na di Glé Ribèe tuan lakèe meu'ah. Nyang inong peulara agam, nyang agam peulara inong. Lam HP aneuk inong kadang ladôm na aneuk agam lhèe-lhèe boh. I Ribèe saboh. I Sigli saboh. I di Malaysia saboh. Malam putra buet dih. Ka keuneuk keudroe neuh. Kadang ladôm po-po 3 malam mak lam kama. Aneuk geutanyoe mak, nyoe mulai mukadimah zina, beuhati-hati mak. Mukadimah zina ka mulai lé aneuk neuh. Kadang po-po 3 malam iji gohlom iéh mak. Putra buet dih. Mantong bagian peugah haba ngon HP. Ladôm ijak sikula barô glah lhèe SMP mak. Teuta eu panggilan, "Oh po ya Allah, cukôp gli teuh." Glah lhèe SMP ijak sikula panggilan papa mama, alah hai ceurapée madeueng. Glah lhèe SMP ijak sikula panggilan sayang, my lovely, my honey, my wife. Ladôm na jak beuet keunan bak balèe, na jak beuet keunan bak dayah, barô 2 malam jak beuet ka jeuet keu santriwati, ka jeuet keu santriwan, panggilan akhi ukhti. Ladôm ka mulai seumeubeuet-seumeubeuet, kadang ladôm lakèe meu'ah na jak beuet ka sibuleuen 2 buleuen, ka mulai jeuet keu teungku-teungku rangkang, ka mulai seumeubeuet-seumeubeuet aléh ba, nyan ka panggilan ka laén lom, ka bagian abi ummi. Ék kali. Abi ummi keu poh 3 malam hana éh di abi budok nyan. Poh 3 malam bagian mantong abi. Abi, umi nggak bisa bobo. Umi lihat kelambu nampaknya wajah abi terus, terus, terus. Umi rindu sama abi. Please dong temanin ang umi. Alah, hai umi ceurapée madeueng geuh. Teungoh-teungoh ipeugah haba ikeue lé po, ipo inong, "Bang, abang sayang, temanin adik dong malam ini, adik nggak bisa bobo. Adik pokoknya mau ditemani sama abang. Please, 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 please." Nyan meunyoe ka ikheun please, please, please nyan lé awak inong, i kamoe ureueng agam bulèe kudok bak ulèe ék mak. Meugairah kamoe ureueng agam lagèe keunong, bah lheueh keunong pineung nyen, tuan lakèe meu'ah. Watèe ikheun lé po inong, "Bang, adik pokoknya mau ditemanin sama abang." Kan kita jauh. Adik di Ribèe, abang di Idi. Nggak mau tahu, pokoknya adik mau ditemanin sama abang. Kan bisa temanin lewat HP, nyanyiin lagu kek. Alah, hai ceurapée. Nyanyiin lagu kek. Ikheun lé po agam, kan adik tahu suara abang seperti bambu terbelah. Nggak apa-apa, Dek, nggak apa-apa, Bang, nggak apa-apa, satu aja, please deh, please. Iya, aneuk agam nyan pih deumi keu si inong poh 3 malam. Imubuet mak. Poh 3 malam icakak jih. Indah malam sayang, na buleuen ngon bintang, leumah cahaya trang, ngon buleuen purnama, teukeunang hai adoe. Wajah gata sayang, sang lôn kalon dinda, rab-rab hi leumo agam. Poh 3 malam ikheun leumo agam pui teuôh lé po inong, "Oh, du, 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 Bang, bagus sekali suara abang lagi dong. Masa abang terus, adik dong satu." Isi inong Glé Ribèe pih hana iteugor heb. Iji pih mubuet saboh. Kemana, kemana, kemana? Ku harus mencari kemana Bang Dolah yang mirip dengan hantu? Kemana hendak ku cari? Lé mangat-mangat ipeugah haba, tiba-tiba imeusu bak HP. Tut, tut, tut. Kirém SMS lé po inong saboh, "Bang, pulsa adik udah sakratul maut. Kirimin dong 5.000 aja." Nyan ya aneuk agam kadang ladôm lakèe meu'ah mak, demi dibuktikan cinta keu si inong, malam poh 3 jula, ibeudôh yak boh. 5.000 ilakèe, 50.000. Kadang ladôm keu ma i rumoh meusaboh bungkôh, meusaboh tumpok eungkôt hantom pernah ipuwoe. Keu yah i rumoh meusaboh bungkôh rukok hana ijok, tapi demi keu si inong, poh 3 malam, pulsa 5.000, 50.000. Beuneuingat mak ayah ya ulôn tuan peumulia, yang namanya ureueng agam dan yang namanya ureueng inong. Ketika mereka sudah beradu antara dua nafsu, ketika mereka sudah akan bertemu, yakinkanlah meunyoe mukadimah zina ka imulai, mak neupatéh ngon bèk, aneuk agam ketika ka mulai pasoe pulsa keu aneuk droeneuh, aneuk agam ketika ka mulai ijok bajèe, ijok pakaian, ijak ba kueh watèe ulang tahun ubé-ubé ék keu beu, nyan kamoe ureueng agam hana meuabah-abah tok. Cukôp meuhai ka jeulamé uroe nyoe. Lakèe meu'ah meunyoe tok meuabah-abah, gèt meujok keu asèe. Aneuk agam uroe nyoe teutap mak na reuncana peue laén lagi. Pulsa 50.000 mak dua goe peugah haba ka abéh. Na target ya aneuk agam nyoe saboh teuk pulsa bri rumpok pasoe. Peue pulsa Teungku? Nyan keuh watée saáh teumé teuma pasoe saboh teuk pulsa, watée lahé pulsa jih, siumu udeb jipeugah haba. Aneuk inong lakée meuáh hai pruet ka meunoe. Nyan watée ka pruet meunan, barô mak lé aneuk inong, po inong kheun, peue kheun. "Ih, tega kali abang. Sekarang abang udah peuti, peue kheun, ka iplueng keudéh Malaysia, ka ibeurangkat di agam. Isi inong ka tinggai inoe gampông, meurô ti mata meuklik teuma bak eu, inan barô teuka penyesalan." Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, ketika sidroe ureuëng mak dua insan sudah beradu antara dua nafsu, mereka sudah memulai akan mukaddimah zina, maka yakinkanlah ujong-ujong buet mak akan imeuzina. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, supaya aneuk geutanyoe terhindar daripada zina, dari manyak phon kon mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Watée lahé phon kon aneuk, senantiasa peudeungoe kalimah thaibah, peudeungoe ayat surat Al-Quran, peudeungoe surat Al-Qadar. Semoga aneuk tanyoe terhindar daripada dosa. Maka mak senantiasa tanyoe tameuseulaweuet. Ureuëng jameun mak di Glé Ribèl tuan lakée meuáh, lheueh geumeuseuleulaweuet, lheueh geubaca kalimah thaibah, watée manakala lahé sinyak, rayeuk aneuk sinyak bacut, meunan rayeuk sinyak, geupasoe sinyak lam ayôn, trok watée lam ayôn nyan geupeudeungoe lom kalimah thaibah, ureuëng jameun. Trok lam ayôn geupeudeungoe lom seulaweuet, ureuëng jameun. Geucok aneuk geutiek lam ayôn, geupasoe lam ayôn sambil geubaca, "La ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah." Tahudeb neuk ngon cahya Nabi, tamati ngon janji Allah. La ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah. Han ék takeuneuk deungon baba. Allah, Allah, ingat lam hati. Ma jameun. Ma uroe nyoe ma 2024, ma tom. Ma, ma tom, yah, yah plastik. Watée lahé sinyak, watée geutiek aneuk lam ayôn lagée geutiek tima lam mon. Watée geutiek aneuk lam ayôn mak tuan lakée meuáh, lagée geutiek aneuk batée lam mon. Eh, aju! Eh, aju, eh, aju, eh, aju! Aneuk manyak lam peue kheun? Lam ayôn keuot kalon mai. Gawat that goma lôn nyoe. Kapet ju, kapet ju, kapet ju, kapet ju, iturot that akai yah keuh. Teuka hai tem éh sinyak ka iturot akai yah, that akai geuh nyan iturot. Ladôm mak lakée meuáh, tanyoe kon keu tapeurunoe aneuk, bahkan Nabi neupeugah, geuyue peurunoe aneuk dari ayunan hingga liang lahat. Nabi geupeurintah, dari ayunan geuyue peurunoe aneuk, tanyoe kon tapeurunoe, tapeungeut aneuk teuh. Lam ayôn kon tanyoe ka tapeungeut aneuk, neueu leupatéh, ureuëng glé ribée geupeungeut aneuk geupeugah lam ayôn. Teugeutiek aneuk lam ayôn, "Kapet ju, kapet ju, kapet ju, hai. Hai, ka éh ju, ka éh ju, hai, tijak, hai, tijak, hai. Tikoh, hai, tikoh, biraya, tikoh, ka éh ju." Lewat lakoe geuh likot geukheun lé ureuëng inong, "Hai, kapet ju, kapet ju, hai, burông, hai, burông, burông." Keu lakoe geuh geupeugah burông, ijeungeuk lé aneuk manyak lam ayôn, "Yeh, mak nyan, keu ayah geupeugah burông. Meunyoe ayah burông, berarti mak, mak burông." Lam ayôn kon mak, lam ayôn kon tapeungeut aneuk. Ureuëng jameun mak kalimah thaibah. Ureuëng jameun mak geupeudeungoe nyang gét-gét. Itanyoe uroe nyoe ka dari lom lakée meuáh mak, watée tatiek aneuk lam ayôn peue tapeudeungoe. Nyang na tapeudeungoe bak aneuk uroe nyoe, ya, lagée haba nyan lah. Sehingga aneuk manyak uroe nyoe lakée meuáh, nyang na carông nibak babah watée ka rayeuk, nan teupeu putra ya phai, atra nyang geupeudeungoe lé ma watée lam ayôn. Watée rayeuk aneuk manyak nyan nyang na carông ya phai bak babah, boh ka gadôh, boh ka gadôh. Ah, lhée seupôt boh, wallahu alam, pokok jih tanyong bak awaknyan. Pokok jih uroe nyoe aneuk manyak teuta-eu bak babah, ho ya tanyong. Boh até, boh até, tapi ka gadôh, lhée seupôt boh, wallahu alam. Nyoe kareuna mak seunantiasa kadang mungken lam ayôn kon ka tapeudeungoe nyang hana gét. Padahai dari ayunan geuyue peudeungoe nyang gét-gét mak. Neupeudeungoe bak aneuk nyang gét-gét, kareuna watée saáh aneuk ubit nyoe ibarat lagée keureutah putéh. Awak nyoe mak ibarat lagée keureutah putéh, tatuléh mirah hanjeuet keu itam, tatuléh itam hanjeuet keu mirah. Maka peudeungoe nyang gét-gét bak aneuk, putra nyang tapeungeut aneuk nyoe mak teugorès. Nyang keujeuet uroe nyoe lakée meuáh, kadang ladôm aneuk manyak kôb carông iteumeunak. Pakon carông iteumeunak? Kareuna ma ngon yah i rumoh ureuëng teumeunak. Pakon aneuk manyak uroe nyoe carông that ipeugah haba bakhé? Kareuna ma i rumoh ngon yah i ureuëng peugah haba lagée meunan. Nyang keujeuet aneuk manyak carông i meunan. Kareuna seuréng ideungoe. Aneuk kheun idon, "Teungku, aneuk lôn hana, Teungku. Hana jak teumeunak-teumeunak, Teungku." Tapi seumeunjak iteubiet u luwa, seumeunjak jak meu'en-meu'en u meunasah, ka meulayeue carông iteumeunak. Meunyoe aneuk neuh carông iteumeunak gara-gara watée saáh iteubiet meunasah, nyan trok iwoe u rumoh han ijeuet teumeunak, meunyoe droen hana teumeunak. Tapi pakon manyak uroe nyoe i rumoh teuh tayue bak jih, ya yue alé asèe geutanyoe. Pakon mak? Kareuna jawaban jih geutanyoe ureuëng syik terkadang terabaikan begitu saja kepada ama. Aneuk geutanyoe mak hana tathèe bak tapeugah haba, kadang tanyoe silap lidah ikeue aneuk. Nyoe aneuk nyoe terkopi mak luar biasa. Sebagaimana tapeuteubiet lé geutanyoe babah geutanyoe bagah-bagah meukopi bak aneuk. Maka bak aneuk manyak reutak-reutak ubenan mak peudeungoe nyang gét-gét. Maka ulang maksud lôn keuneuk peugah malam nyoe, meunyoe neupeugah cinta neuh keu Nabi, meunyoe neupeugah sayang neuh keu Rasulullah, maka senantiasa di mana pun kita berada, senantiasa berselawat kepada Nabi Muhammad. Meuseulaweuet keu Nabi Muhammad mak hana meucéh teumpat. Meurangkapat jeuet, meurangkajan jeuet, nyang bèk neumeuseulaweuet bak dua teumpat. Pat teungku bèk tameuseulaweuet, nyang peurtama lam kama manoe, nyang keudua lam WC. Bèk idong neuteungoh lam WC, teungoh neutran, teungoh neumeuseulaweuet. Sallallahu ala nyan bèk. Selain daripada teumpat nyan silahkan meuseulaweuet. Meuseue contoh tanyoe ureueng inong mak i rumoh tanyoe aktivitas, buet tanyoe i rumoh kon nyoe buet that-that. Ka teungoh nyoe. Hai tanyoe ureueng inong i rumoh putra buet kon nyoe buet that-that mak. Teuh buet that-that tanyoe ureueng inong kam sumur. Ala Taha Rasulillah, salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Rasa lé kuah. Masin-masin meuseulaweuet. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah, salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Rasa lé kuah. Masin-masin nyan meunyoe masin kuah bèk that neukarat neumeuseulaweuet. I neutama. Bèk watèe geuwoe lakoe teuk geurasa kuah droen ka lagèe nyueb i baterai moto. Adak pih teungoh gawa kuah, silahkan meuseula. Oi lôn teungku teungoh i blang, oi lôn teungku teungoh i glé. Adak teungoh i glé, adak teungoh i blang, silahkan meuseulaweuet. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Silahkan baca seula. Meunyoe tanyoe mak mulazamah kayém tabaca seulaweuet, maka droeneuh mak neuyakin mak ayah ya ulôn tuan peumulia. Neuglang beujeuet keu tanda, meunyoe tanyoe kayém taseubot-seubot nama Nabi Muhammad, tanyoe mak akan meurumpok ngon Nabi Muhammad. Pajan teungku? Kon uroe akhirat. I donya meurumpok mak ngon Nabi, neupatéh. Oh, neupatéh. Hai meunyoe neuseuôt, meunyoe neupatéh, neuseuôt neupatéh, meunyoe han neuseuôt han, bèk treb that. Neupatéh. Ngon gara-gara seuréng taseubot nama Nabi meurumpok ngon Nabi sinoe donya, neupatéh. Pajan teungku meurumpok? Nabi kan ka wafeuet. Mak, hana meurumpok seucara nyata, geupeurumpok lé Allah di dalam lumpoe. Bèk ragu neuh mak ayah ya ulôn tuan peumulia. Keutika tanyoe seuréng taseubot-seubot nama Nabi Muhammad, tanyoe akan meurumpok deungon Rasulullah di dalam lumpoe geutanyoe. Meunyoe tanyoe tameulumpoe mak meurumpok ngon Rasulullah, nyan wajéb nyoe Nabi, hareuem kon Rasulullah, karena tidak ada makhluk yang bisa menyerupai Rasulullah. Pasti Nabi mak meunyoe tameulumpoe keu Nabi. Teuma ék tameulumpoe keu Nabi meunyoe babah-babah teusabe-sabe lagu Darat Inul Daratista. Nyang Inul Daratista lah tameulumpoe. Meunyoe sabe-sabe babah lagu India, ya awak Shah Rukh Khan nyan lah nyang talumpoe. Ci meunyoe sabe-sabe mak mulazamah babah, senantiasa berselawat kepada Nabi Muhammad, tanyoe mak akan meurumpok ngon Rasulullah. Neupatéh ngon han mak, neu lôn buktikan. Faedah tanyoe berzikir, faedah tanyoe berselawat. Keunoe mak neukalon, mantong ék neudeungoe mak. Oh, mantong ék neudeungoe. Keunoe mak neukalon. Keutika tanyoe tatem berzikir kepada Allah, keutika geutanyoe tatem berselawat kepada Nabi Muhammad, neu mak faedah selawat, neu mak lôn peugah faedah zikir. Dalam agama Islam, ada empat mazhab yang wajib kita akui. Peuet boh mazhab nyang wajéb tanyoe patéh dan nyang taikuti tanyoe saboh mazhab. Ahlus Sunnah wal Jamaah tanyoe mak taikot Imam Syafi'i. Peuet boh mazhab lam Islam. Lam agama Islam peuet boh mazhab mak. Nyang pertama Imam Syafi'i, tanyoe Ahlus Sunnah nyan taikot, kemudian Imam Hanafi, nyang keulhèe mak Imam Maliki, nyang keupeuet mak Imam Hambali. Peuet boh mazhab nyoe dimiliki oleh peuet droe alim ulama Allah yang sangat terkenal. Yang pertama Imam Syafi'i, yang kedua Imam Maliki, yang keulhèe Imam Hanafi, yang keupeuet mak Imam Hambali. Lôn keuneuk cerita saboh riwayat mak, kejadian pernah terjadi bak Imam Hambali. Imam Hambali namanya Imam Ahmad bin Hambal. Pernah suatu ketika mak, Imam Hambali teungoh neuduek-duek di nanggroe Baghdad. Gobnyan tinggai di nanggroe Baghdad. Teungoh neuduek-duek lé Imam Hambali, teuka galak, teuka hawa. Peue teuka hawa? Teuka hawa geukeuneuk jak u nanggroe Basarah. Peue tujuan? Hana peue tujuan. Pokok jih tiba-tiba teungoh geuduek-duek lé Imam Hambali, teuka hawa, teuka galak geukeuneuk jak u nanggroe Basarah. Peue tujuan hana peue tujuan. Lagée droeneuh ureuëng glé rubée. Keuna sigoe-goe biasa lé seupôt lé manoe-manoe hawa teuka jak keudeh u Lut, peue kheun keudeh u Sigli, keuna. Hawa neukeuneuk jak u Sigli, peue tujuan hana mupeue tujuan. Walau trok keudeh u Sigli, ban eu na moto dodong, lakée moto dodong bak lakoe sigoe. Nyang tujuan kon keuneuk ék moto dodong, cuman kareuna ka ta-eu, ka rot taék. Inti lôn keuneuk peugah, Imam Hambali pernah suatu ketika mak, teuka hawa geukeuneuk jak u nanggroe Basarah. Beudôh Imam Hambali geujak u nanggroe Basarah. Watée trok u nanggroe Basarah mak, dalam ketika watée saát nyan gobnyan ka beurada bak jeuem poh 8. Atau leubeh kureueng bak jeuem watée saát nyan ka seumbahyang Isya. Lé Imam Hambali geujak seutôt mak saboh seumeujid. Meurumpok ngon saboh masjid geutamong Imam Hambali geujak seumbahyang lam masjid nyan. Ulama jameun mak beda ngon ulama uroe nyoe. Ulama jameun mak hana ituri lé ureuëng. Ulama jameun mak hana ituri lé ureuëng. Ulama jameun ituri lé ureuëng rot nan geusagai. Beliau seorang ulama namanya Imam Ahmad bin Hanbal. Nan mantong ituri, ureuëng hana ituri. Uroe nyoe tanyoe mak kadang lom lakée meu'ah, trok ulama Arab taturi. Ulama Yaman taturi. Pakon? Kareuna geutanyoe na uroe nyoe sarana mak. Na media, na HP, na TV lain sebagainya. Meunyoe jameun mak hana HP, hana TV, hana koran lain sebagainya. Maka ulama jameun hana ituri lé ureuëng. Sehingga watée saát Imam Hambali geuseubayang bak saboh seumeujid nyan, hana ituri mak lé ureuëng, geuseubayang lé Imam Hambali. Lheueh neuseubayang mak meutuwah, tuan lakée meu'ah. Kareuna Imam Hambali ka trok bak teumpat tujuan, nyang tujuan hana mupeue putra, sehingga geuniet dalam até nyoe malam nyoe lôn keuneuk istirahat inan masjid. Singoh lôn beudôh lôn woe lom keudeh u gampông. Watée geukeuneuk éh lam masjid nyan mak, tiba-tiba iteubiet bileue lam masjid. Bilal, meunyoe basa tanyoe mak bileue. Iteubiet bileue ikalon, na ureuëng éh lam masjid. Bagah-bagah diusé mak, "Hai, hai, hai! Hanjeuet éh lam seumeujid, teubiet, teubiet, teubiet!" Rupa jih mak ureuëng usé-usé ureuëng lam seumeujid jameun kon kana. Padahai masjid nyan teumpat ureuëng musafir mak. Teumpat ureuëng musafir hanjeuet jih tagunci-gunci masjid. Hanjeuet tajak tôb-tôb masjid. Oh, meunyoe tapeugah na asée, tatôb mantong, bék tagunci. Bék ladôm kadang lakée meu'ah, ladôm masjid igeumbok, itôb lom. Ureuëng geuneuk lewat geuneuk éh hana pat geuistirahat mak. Bulan masjid-masjid abéh na jalan. Tapi meunyoe inoe luar biasa mak, trok WC meukleh peugah pat blah dih. Jadi hana meukarat ureuëng teukeudi WC blah nyoe, nyoe agak meukarat bacut, meusti tajak seubayang. Nyoe keudeh hana meucéh, nyoe keunoe tajak toh ék tok, ikheun lawat nyoe, toh-toh ék sagai meunasah, ha. Malée teuh. Tapi meunyoe meunan, nyoe meukleh ju mak kayong. Ureuëng jameun mak watée saát nyan Imam Hambali watée manakala diusé mak neuteubiet Imam Hambali. Hana neujak peugah droeneuh Imam Hambali. Sangkira neupeugah droeneuh Imam Hambali, kon lam masjid ibi éh, bak istana yue éh. Hana neupeugah, neuteubiet mak. Imam Hambali hana ituri. Udah geuteubiet mak. Meunan trok bak pintoe geureubang, leubeh kureueng blah noe mak, leubeh kureueng lagée meunoe. Blah nan na ureuëng meukat ruti. Geukalon lé ureuëng meukat ruti na sidroe ureuëng teungoh diusé lam masjid. Watée manakala geukalon lé ureuëng blah deh na ureuëng sidroe dimeukat, na ureuëng sidroe ureuëng diusé bak masjid, neuhôi lé ureuëng meukat ruti nyoe, "Wahai Syekh, Syekh, ta'al huna." Ya Rab mak, ya Rab keu ureuëng tuha meuhôi Syekh. Meunyoe tanyoe di gampông inoe di Reubée, di Glé Reubée, keu ureuëng tuha tahôi Abu Syik, ka nyoe. Abi Nek tahôi ka nyoe. Meunyoe daerah kamoe ideh ya Rab, keu ureuëng tuha kamoe meuhôi Syekh mak. Lôn tuan ya Rab rokon tinggai. Ban-ban nyoe luwa Aceh. Daerah kamoe keu ureuëng tuha meuhôi Syekh mak. Bék droen teubayang watée takheun Syekh nyan peue sidroe alim ulama kon. Syekh itu seorang yang dituakan. Sidroe ureuëng tuha. Meunyoe tanyoe Abu Syik basa tanyoe. Neuhôi lé ureuëng meukat ruti nyan, "Ya Syekh, ta'al huna, keunoe neujak." Beudôh Imam Hambali mak neutamong lam keudée nyan. Neukheun lé ureuëng meukat ruti nyan, "Lôn kalon dari raut wajah gata lagée sang gata sidroe musafir nyoe." "Nyoe," neukheun lé Imam Hambali. "Ah, meunyoe meunan, lôn eu bunoe gata diusé lam masjid nyoe, nyoe. Peue gata keuneuk peureulée teumpat istirahat?" "Nyoe," neukheun lé Hambali. "Meunyoe meunan, gata neuistirahat ju inoe lam keudée lôn. Meunyoe jeuet taéh, taéh ju inoe. Pajan takeuneuk beurangkat, silakan, hana masalah." Dudoe manakala Imam Hambali neuistirahat bak teumpat nyan mak. Sambil neuistirahat, neukalon ateueh ureuëng wajah meukat ruti nyoe. Teungoh-teungoh neuistirahat lé Imam Hambali, neukalon ateueh wajah ureuëng meukat ruti. Watée neukalon ateueh wajah ureuëng meukat ruti nyoe, mak, bak babah ureuëng meukat ruti nyoe, hana luput bak babah gobnyan melainkan berzikir kepada Allah dan berselawat kepada Nabi. Bak babah gobnyan sabe-sabe, "Allah, Allah, Allah, Allah. Subhanallah, subhanallah, la ilaha illallah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Sabe-sabe bak babah zikir, seulaweuet, zikir, seulaweuet. Sehingga neutanyong lé Imam Hambali, "Hai ureuëng meukat ruti, hai! Ka beulai bunoe ka lôn peurati gata tameuseulaweuet, gata tameuzikir. Lôn keuneuk tanyong bak gata, seumeunjak pajan ka tabeuzikir?" Neuseuôt mak lé ureuëng meukat ruti nyoe, "Lôn tuan sabe-sabe lam keuadaan lôn beuzikir keupada Allah, beuseulawat keupada Nabi. Peue treuk mantong aktivitas nyang lôn peubuet, baik lôn meukat atawa lôn duek-duek, bak babah lôn sabe-sabe zikir keu Allah, seulaweuet keu Nabi. Dudoe neukheun lé Imam Hambali. Teuma sidub nan treb ka tabeuzikir, sidub nan treb ka tameuseulaweuet, peue treuk na faedah dari zikir gata, peue treuk na faedah dari seulaweuet gata? Neuseuôt lé ureuëng meukat ruti nyan, "Wahai ureuëng tuha hai, hana peureunah lom hajat lôn neupeurunda lé Allah. Gohlom peureunah keuinginan lôn nyang lôn inginkan, apapun mantong nyang lôn inginkan dalam até lôn, gohlom peureunah nyang hana neupeutrok lé Allah, sabe-sabe neupeutrok lé Allah. Peue treuk mantong nyang lôn hawa sabe neupeutrok lé Allah. Ngon beureukat zikir, ngon beureukat seulaweuet nyang lôn baca, peue treuk mantong nyang lôn peureulée, peue treuk mantong nyang lôn inginkan, sabe neupeutrok lé Allah. Cuman nyang gohlom neupeutrok sipeue teuk," neukheun lé ureuëng meukat ruti nyoe. "Ubé ka lôn meuzikir-zikir nyoe, nyang gohlom neupeutrok lé Allah sipeue teuk sagai. Kon han geupeutrok, gohlom geupeutrok." Neutanyong lé Imam Hambali, "Peue treuk teuma sipeue teuk nyang gohlom geupeutrok lé Allah nyan?" Neuseuôt mak lé ureuëng meukat ruti nyoe, "Sipeue teuk hajat lôn nyang cukôp lôn peureulée, sipeue teuk hajat lôn nyang cukôp lôn inginkan, sabe-sabe lôn meuharab bak Allah Subhanahu wa Taala, deungon beureukat zikir, deungon beureukat seulaweuet nyang lôn baca, seunantiasa lé Allah neupeurumpok lôn ngon sidroe além ulama Allah nyang teukeunal di nanggroe Baghdad, nan geuhnyan Imam Ahmad bin Hambal. Nyoe keuinginan lôn saboh teuk nyang gohlom geupeutrok lé Allah." Teukeujot Imam Hambali, neukheun lé Imam Hambali, "Wahai ureuëng meukat ruti hai, meukon kareuna zikir dan seulaweuet gata hana lôn teuka dari nanggroe Baghdad u nanggroe Basarah. Meukon kareuna zikir dan seulaweuet gata hana diuse lôn lam masjid sehingga lôn tamong lam keudè gata. Hai ureuëng meukat ruti hai, ha ana Imam Ahmad bin Hambal. Nyoe keunyoe lôn Imam Ahmad bin Hambal." Teukeujot mak ureuëng meukat ruti nyan. Watée neukalon, teunyata ureuëng nyang neuidam-idamkan sidroe ulama nyang teukeunal di nanggroe Baghdad. Hana suwah geujak u nanggroe Baghdad, tapi Allah neupeutrok Imam Hambali lam keudè geuhnyan ngon beureukat zikir dan seulaweuet keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Han mustahil bak geutanyoe mak. Tuan lakée meu'ah, kadang droeneuh treb ka neuidam-idamkan lam jiwa droeneuh, lam até droeneuh, hawa that droeneuh neukeuneuk meurumpok mak ngon ulama Allah, meuseu cuntoh. Hawa neuh that-that neukeuneuk meurumpok ngon Abu di Kuta Krueng. Hana ngon neujak mak. Hana watée dan idon hana keuseumpatan atawa hana peue neujak. Nyang na idon pangkai beuzikir sabe-sabe meuseulaweuet. Dan han mustahil bak Allah mak, Abu di Kuta Krueng neupeutrok u teumpat droeneuh. Nyoe beureukat zikir dan beurseulawat keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, meunyoe neupeugah droeneuh cinta keu Nabi, meunyoe neupeugah droeneuh sayang keu Rasulullah, maka seunantiasa uroe ngon malam sabe-sabe mulazamah mak baca seulaweuet keupada Nabi Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Seunantiasa baca seulaweuet keupada Nabi Muhammad. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, nyoe atra lagée meunoe akan roh sabe tabaca. Nyoe atra lagée meunoe akan roh sabe taulang-ulang. Dakwah akan sabe roh tapeugét. Acara lagée meunoe akan sabe roh talakukan. Tanyoe akan roh sabe tameuseulaweuet keu Nabi. Peunteng that nyang peurtama, mangat roh sabe-sabe meuseulaweuet keu Nabi. Mangat roh sabe-sabe beuzikir keupada Allah. Nyang peunteng that-that, nyang sangat teupeunténg nyang peurtama, nyang peunteng bak geutanyoe beuna ileue. Keupeue ileue? Ileumé takeuneuk peugah ileue tingat neuh. Hai lé mak nyoe. Keupeue sibagah that tingat neuh keu ileue? Lôn keuneuk peugah ileue. Ileumé mak. Meunyoe peureulée beuseulamat udeb donya akhirat. Mak, meunyoe peureulée beubahgia udeb donya akhirat. Meunyoe droeneuh mak peureulée seunang donya dan akhirat. Meunyoe droeneuh peureulée bahgia donya dan akhirat. Teutap mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, dan akan teugak agama Islam nyoe, akan makmu agama Islam nyoe, akan maju agama Islam nyoe. Teutap jawaban jih teutap deungon ileumé agama. Mak, i gampông Glé Rubée nyoe ureueng inong nyang na sinoe, na majeulis taklim. Na neujak bak majeulis taklim. Pat mak neubeuet majeulis taklim? Bak dayah. I meunasah. Ramé ureueng jak. Ulak-ulak meunasah. Rak halot meunasah, ha? Ulak-ulak i luwa meunasah, i dalam tidroe tan. Tuan lakée meu'ah, mak. Peunteng that beuna ileumé, mak. Meunyoe droeneuh neutem mita ileumèe, tanyoe akan dijaga lé ileumèe, neukheun lé ureuëng kheun, kiban neukheun. Ulama jameun neukheun, "Al-ilmu yahrusuka wal malu tahrusuhu." Meunyoe ileumèe, meunyoe na ileumèe, meunyoe tanyoe tatem mita ileumèe, ileumèe nyoe mak dijaga geutanyoe. Harta benda tanyoe nyang jaga mak. Neu-eu meuhai patéh lôn peugah, ileumèe dijaga geutanyoe. Siat teuk neuwoe bak dakwah mak. Watèe neuwoe bak dakwah, meurumpok péng bak jalan. Meucontoh lakèe meu'ah mak, meurumpok péng 100 ribèe bak jalan. Kira-kira neucok peue han? Neucok peue han? Nyan nyang teuôt han nyan nyang phon cok. Meunyoe tatanyong lam dakwah cok peue han, han. Teuh hana geutanyoe han trok ngon jaroe, ngon aki geutarek. Pakon han roh tacok mak? Karena lam jiwa geutanyoe, lam baten geutanyoe, lam até geutanyoe na ileumèe agama. Neupeugah lé Imam Ghazali, ileumèe nyoe mak dalam até. Ileumèe nyoe dalam até, maka neuibarat lé Imam Ghazali, até nyoe ibarat raja, anggota tuboh ibarat teuntra. Ikheun lé até teumeunak, iteumeunak lé babah. Ikheun lé até cok, icok lé jaroe. Ikheun lé até sipak, isipak lé gaki. Maka lam até beuna ileumèe agama. Pakon harôh tacok, kareuna ikheun lé até, hai cut kak hai, hai mawa hai, bèk neucok hai mawa hai, nyan kon atra geutanyoe, desya teuh. Soe kheun mak meutuah? Até mak kheun. Ikheun lé até, pakon ikheun lé até lagèe meunan? Kareuna lam até na ileumèe agama. Tapi bila mana geutanyoe kadang ladôm lakèe meu'ah ureuëng glé ribèe nyoe, kaya akan harta, cukôp jai péng mak. Soe keuneuk tanyong bak droeneuh malam nyoe, meucontoh bèk jiôh lôn peugah. Idroeneuh na moto di rumoh, na Honda di rumoh lhèe boh sapo. Watèe neuéh malam mak tuan tanyong bak droeneuh. Kira-kira Honda ijaga droeneuh, peue droeneuh jaga Honda? Tanyoe jaga Honda, peue Honda jaga geutanyoe? Tanyoe jaga Honda, kruk tu pintoe likot, meubruh tabeudôh. Ya kan? Tapi bila mana tanyoe na ileumèe mak dijaga tanyoe lé ileumèe. Tuan lakèe meu'ah. Maka penting mak neujak mita ileumèe. Dubna raya pahala teungku tajak mita ileumèe, meunyoe keu pahala mak luar biasa neubi lé Allah. Cukôp jai pahala mak tajak mita ileumèe agama. Dum hana tasimak, dum hana tadeungoe, tahadir mantong bak majlis taklim, cukôp jai pahala. Tahadir mantong bak majlis taklim cukôp jai pahala mak. Maka tanyoe ureuëng inong, bandum tanyoe agam maupun inong, seunantiasa meunyoe peureulèe seulamat donya akhirat, beuna ileumèe agama, neujak mita ileumèe agama supaya seulamat donya dan akhirat. Peue lom tanyoe ureuëng inong meunyoe tatem mita ileumèe mak. Nyoe inoe faedah tanyoe ureuëng inong ngon ureuëng agam beda mak. Meunyoe tanyoe ureuëng inong tatem mita ileumèe agama, meunyoe ka na ileumèe, tanyoe sangat mudah untuk tatamong syeuruga Allah. Mak, meunyoe tanyoe na ileumèe, tanyoe cukôp mudah mak tamong syeuruga Allah. Beda ngon kamoe ureuëng agam. I kamoe ureuëng agam cukôp puh mak meutuah, cukôp hék mak meutuah, meutikui tangah meuibadat. Kadang gohlom teuntèe bisa tamong lam syeuruga Allah. Tapi meunyoe droeneuh ureuëng inong mak beda. Droeneuh ureuëng inong geuanggap lé Allah droeneuh ureuëng inong manusia-manusia yang mempunyai kelebihan. Ureuëng inong geuanggap lé Allah ureuëng inong nyoe ureuëng inong leumah leumbut. Ureuëng inong geuanggap lé Allah sebagai makhluk-makhluk halus. Ai, kalau peugah makhluk halus, bèk teubayang neuh keu jén. Makhluk halus arti jih, ureuëng inong nyoe leumah leumbut, leupah leuphoh. Hai teungku, teuma na goe iglé ribèe su ureuëng inong lagèe su geulanteue? Ah, nyan meunyoe teukeudi na model ureuëng inong lagèe meunan, tuan lakèe meu'ah mak. Jangankan lakoe droeneuh, jangankan kamoe ureuëng agam, meunyoe na ureuëng inong nyang raya-raya su, Iblih yo keu droeneuh. Peue lom kamoe ureuëng agam. Peue lom lakoe droeneuh. Kana ladôm ureuëng inong lakèe meu'ah, teugoe lakoe, lakoe gok-gok keudéh geubi saleuem, geutok-tok pintoe lakoe. "Assalamualaikum, cok adék." "Waalaikumsalam." "Ka lheueh woe?" "Jak beungoh woe seupôt, puwoe sapeue tan." Kana model ladôm ureuëng inong lagèe meunan mak. Nyoe bèk ilèe lôn peugah lakoe droeneuh, Iblih yo keu droeneuh. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, gisa bak lôn keuneuk peugah tanyoe, droeneuh ureuëng inong bila mana neutem mita ileumèe mak, ngon na ileumèe jeuet neutamong syeuruga Allah, horé nyang galak neuh. Soe peugah teungku? Nabi peugah. Neupeugah lé Rasulullah keu tanyoe ureuëng inong, bila mana tanyoe ureuëng inong tatem peubuet ibadah. Ibadah peue mak, ibadah peue mak tatem peubuet, peuet boh ibadat mantong. Hana leubeh. Tanyoe ureuëng inong tatem peubuet peuet boh ibadat, jeuet tatamong syeuruga Allah, horé nyang galak teuh. Peuet boh ibadat sagai, hana leubeh mak. Sigohlom lôn peugah nyoe mak, lôn keuneuk tanyong ilèe. Bèk teuk hék tapeugah. Idroeneuh na hawa tamong syeuruga Allah? Oh, na reuncana tamong syeuruga Allah? Nyoe malam nyoe lôn keuneuk pakat droen tamong syeuruga Allah, mak, nyoe nyang tinggai nyoe tuan lakèe meu'ah. Alhamdulillah mantong beurtahan. Mak, nyoe ubé nyang tinggai nyoe lôn keuneuk pakat droen tamong syeuruga, mak. Neutem tamong syeuruga Allah. Oh, neutem tamong syeuruga Allah. Pakon teungku kamoe ureuëng inong neupakat? Ilôn sayang lôn keu droeneuh ureuëng inong, keu ureuëng agam hana urusan. Geukeuneuk tamong lam syeuruga, silakan tamong. Geukeuneuk tamong lam neuraka, geudôk hana urusan ngon lôn. Lôn sayang lôn keu droeneuh ureueng inong, mak. Pakon lôn sayang keu droeneuh ureueng inong? Kadra droeneuh ureueng inong, mak, neupeugah lé Rasulullah. Singoh bak akhé masa keutika Allah neupeuteumpat tanyoe bak dua boh teumpat, syeuruga dan neuraka. Nyang paleng ramé, mak, lam neuraka, aneuk batée ngon ureueng inong. Nyang keujeuet malam nyoe, mak, lôn keuneuk pakat droen tamong syeuruga. Beubék na roh ureueng ribée, ureueng glé ribée nyoe lam neuraka Allah. Maka malam nyoe lôn pakat droen tamong syeuruga, neutem tamong, mak. Ngon peuet boh ibadat, mak, jeuet neutamong syeuruga Allah. Peue teuma teungku peuet boh ibadat nyan? Sigohlom lôn peugah, kira-kira, mak, neutem amalkan, neutem peubuet. Peue teuma teungku peuet boh ibadat nyan? Nyang peurtama, mak, jaga seumayang siuroe simalam limong boh watée. Mangat jeuet neutamong syeuruga Allah. Rot pintoe sa, pintoe dua, pintoe lapan, teuseurah. Nyang peurtama, beutatem jaga seumayang. Na neujaga seumayang? Oh, na neujaga seumayang. Kon jaga-jaga mantong, geuyue peubuet. Na neuseumayang? Oh, na neuseumayang. Meunyoe neuseuôt na neuseumayang, keuneuk tanyong bak droeneuh, hai, rukon 13 padum boh? Rukon seumayang 13 boh. Nyang peurtama, oh, lôn pike wujud. Peurtama niet dua beurdiri, lhée teukeubi, rukon tabaca peuet Fatihah. Limong rukuk, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek. Na teuingat neuh? Oh, na teuingat neuh? Nyan wajéb mak neuingat, wajéb beuna iéleumé lam seumayang. Meunyoe taseumayang hana iéleumé, hék tatikui tangan hana makna. Nyang keujeuet lam seumayang beuna iéleumé agama. Droeneuh ureueng inong nyang peunteng that. Droeneuh ureueng inong nyang peunteng beuna neuseumayang, insya Allah jeuet neutamong syeuruga Allah uroe nyang galak. Kamoe ureueng agam, lheueh droe meuhana meuseumayang, hana glah lom ngon Allah, bila mana aneuk ngon peurumoh kamoe hana jiseumayang. Tapi droeneuh hana, mak. Nyang peunteng droeneuh beuna neuseumayang. Keu soal lakoe hana geuseumayang, hana urusan droeneuh. Keupeue neubli watée lôn beungéh lôn peugah? Nyang peunteng droeneuh beuna neuseumayang. Keu soal lakoe hana geuseumayang, hana urusan droeneuh. Bék ladôm geutanyoe lakée meu'ah gara-gara lakoe hana geuseumayang. Beungéh keu lakoe, takheun keu lakoe macam-macam tu. Na sibagian ureueng inong geukheun bak lakoe, "Peue lakoe, meukeunong lakoe mantong. 17 thon ka tameukawen, meusigoe tan geuseumayang, lagée bui geupeugét droe geuh." Mak, bék ilée nyang takheun bui keu lakoe. Bék ilée nyang takheun bui keu lakoe, mak, tuan lakée meu'ah. Dum hana takheun sapeue, mak. Dum hana taseuôt sapeue keu lakoe. Tingkat tapeutincu babah keu lakoe, mak, droeneuh nusyuz dosa luar biasa. Kana model ureueng inong ladôm lakée meu'ah teuh geuwoe lakoe, hana geuseuôt sapeue, hana peugah sapeue, hana kheun sapeue, peutincu babah sagai keu lakoe. Watée geuwoe lakoe geutok-tok pintoe lakoe geukheun, geubi saleuem lakoe, gét keudeh geubi saleuem. "Assalamualaikum, cok adék." "Pakon lagée nyan babah adék?" Kana mak neupeutincu babah sigoe-goe lagée keu lakoe kana. Nyan lam seukutika watée saát nyan droeneuh mak nusyuz. Ureueng inong nusyuz mak gugur nafakah. Ureueng inong nusyuz, jangankan tamong syeuruga Allah, bée syeuruga han tateumé rasa. Nyang keujeuet droeneuh ureueng inong mak tuan lakée meu'ah, teukeudi na dosa neuh, teukeudi na salah, bék lagée meunan cara mak ngon lakoe. Kiban cit cara teungku, ilôn meunoe hawa lôn teungku hai. Ilôn droe lôn na lôn seumayang. Keutika lôn na lôn seumayang, lôn geupeutamong lé syeuruga Allah. Lôn hawa lôn teungku, lôn na lôn seumayang, lakoe lôn pih beuna geuseumayang, supaya kamoe donya akhirat seunang. Di donya sinoe meusapat, di akhirat lam syeuruga singoh meusapat. Ah, meunyoe nyan hawa neuh mak, ngon lakoe bék neumeukreueh. Ngon ureueng agam bék tameukreueh jih. Pakon bék tameukreueh ngon ureueng agam? Karena ureueng agam identik dengan kreueh. Ureueng agam nyoe ti ureueng kreueh mak, bék neumeukreueh ngon ureueng agam. Bék neujak meuraya-raya boh soh ngon ureueng agam. Adak duek raya boh soh droeneuh, teuga boh soh ureueng agam. Bék watée beungéh ngon lakoe cok glah phok. Saboh glah neuphok droeneuh, beungéh lakoe, saboh rak geuphok glah. Bék watée beungéh ngon lakoe sipak pintoe rumoh. Pintoe rumoh neusipak droeneuh, beungéh lakoe, rumoh geutot. Keujeuet meunyoe beungéh ngon lakoe bék pakék keukerasan. Kiban seucara, pakék deungon cara leumah leumbut. Iji ngon lakoe mak tahadapi lakoe beuromantis. Na teuingat watée ban-ban nikah jameun. Watée ban-ban nikah jameun na teuingat neuh. Sampai trok neupeutamong hidangan keudeh lam kama, na teuingat neuh. Na goh watée nyan neupasoe hidangan keudeh lam kama, neutuleueng bu keu lakoe, oh po ya Allah, kok romantis. Nyan panggilan pih mantong sayang. Mamam sayang, mamam. Meu'ah bu keu lakoe, watée rô bu sineuk bak babah lakoe geukheun lé peurumoh, "Ih abang, pindahin nasinya dong." Watée phon-phon. Watée meunan na sinyak dua lhée boh, meunan geu-eu lakoe seumajoh watée geu-eu babah lakoe ka meurôh-rôh keunoe rot bu, peue teuma geukheun lé ureuëng inong, "Pajoh bu bék lagée asée meuli ah. Meurôh that jeuet pura agam." Nyan teuka na dua lhée boh sinyak. Padahai geuyue mak teutap, tanyoe adak ka tuha beuromantis ngon lakoe. Oh, hai, adak umu ka 70 thon, nyan keu ureuëng agam teutap neuhôi sayang. I kamoe ureuëng agam mak tuan lakée meuáh, meunyoe droeneuh umu neuh 60, kamoe umu 70, neuhôi sayang lé droeneuh. Oh, po ya Allah, kon jak peugah mak nyoe bulée kudok bak ulée ék, meukhot-khot mi kamoe, hana moho tingat mu. Neuhôi sayang jih beuromantis ngon lakoe, neuh cara keunoe mak lôn peurunoe. Meusu contoh tuadan di meunasah. As-salatu khairum minan naum. Neuh mak lôn peurunoe droeneuh. Nyoe jeuet nikah awai droeneuh peungalaman leubeh sigam nyoe. Keunoe neukalon, perhatikan keu papan tulis. Watée suboh mak neupugoe lakoe neuh, neugusok bak tapak aki lakoe neuh mak. Neugusok bak tapak aki geuh. Sambil neugusok bak tapak aki, neusah bak punyueng geuh. "Sayang, sayang, bangun sayang, udah subuh sayang. Salat yuk." Iglé ribée kan bahasa Indonesia keunan ngon lakoe. Bahasa Indonesia kan? Ah, meunyoe bahasa Indonesia, bahasa Indonesia aju. "Sayang, bangun sayang, udah subuh sayang, kita salat yuk." Hana jaga geuh teungku ka hék tagusok-gusok bak tapak aki geuh. Neupeuék bacut. Neugusok bak boh peuteh geuh. "Sayang, sayang, bangun sayang, udah subuh sayang, salat yuk." Hana sigeuthée teungku, hana sijaga geuh. Neupeuék bacut teuk. Gusok bak boh pha. "Sayang, sayang, bangun sayang, udah subuh sayang." Hana sijaga geuh teungku ka hék tagusok-gusok bak boh pha geuh paki. Meunyoe hana sijaga geuh ka jeuet éh nan bék lé neupeuék. Kutakon teuk meunyoe neupeuék kon jaga, kon jaga geuh nyan, jaga peulaén rayeuk lam masalah. Jak ju droeneuh keudeh umeun jak tueng ie seubayang. Lheueh neutueng ie seubayang, mak seubayang droeneuh. Lheueh neuseubayang neueu mantong teungeut geuh, neuduek ikeue geuh. Beutimang ngon ulée lakoe neuduek. Bék neugeuduek ulée lakoe. Neuduek beutimang ngon ulée lakoe, mak neubaca. Peue teuma neubaca? Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Brak teukeujot lakoe. Geukheun lakoe, "Hai, phon meuninggai dah baca Yasin?" Neuteuôt mak, hék lumbang bunoe kon lôn pugoe hana jaga neuh. Lôn pike ka meuninggai, lôn baca Yasin. Geukheun lé ureuëng agam, "Oh po ya Allah, gata dara barô lôn, gata peurumoh lôn, kôb seutia bit gata keu lôn neuh. Meunyoe teukeudi lôn bit meuninggai bit, tatem baca Yasin ikeue lôn. Oh deuh ya Allah, hana lôn rumpok peurumoh lagée gata, kôb sayang lôn keu gata." Muah, geucom lakoe. Suboh-suboh mak romantis ngon lakoe teuh, bila mana tapakée cara leumah. Hai teungku, ka lheueh tapakée cara leumah leumbut, hana teugeupako, hana teugeupeurumeuen paki, bék lé neupeureumeuen. Kareuna ka lheueh neupeugah lé Rasulullah, yoh masa Nabi dilée sabajan, na sidroe ureuëng keunan troh teuka, geujak teumanyong ubak janjongan, pakiban huköm na dara dihamba. Nibak siuroe aneuk di ulôn sangken kan wayang karab binasa. Lôn mita ubat rata jeuet dukon, ulôn meukaôi rata aulia. Nibak siuroe roh lôn keundilon, Allah Tuhan lôn puléh ananda. Meunyoe ék puléh boh até jantong, lôn peuglah kaôi ngon iek bui tuha. Ureuëng jameun mak aneuk geusakét, geumita ubat rata apotek hana teuka putéh, sehingga geumeukaôi teuk. Peue teuma geumeukaôi latée maté lôn, ya Allah, meunyoe teukeudi puléh aneuk lôn, lôn seumanoe jih ngon iek bui tuha. Meunan teuka puléh aneuk meutusah geuh teuk. Hék geujak mita bui tuha, jangankan nyang tuha, nyang muda hana barang. Oh, bék ilée, iglé ribée nyoe mak na bui. Bék ilée nyang bui tuha, bui muda hana barang. Hék geuh lé ureuëng nyang nyoe hana bui meugeujak teuk bak Rasulullah geujak meungadu. Teuma neujaweueb oleh janjongan, pakon susah that meunyan di gata. Tamita ureuëng nyang tan seubayang, ubak rumoh nyan keunan tateuka. Tapreh sikeujab ujeuen didatang, meuisi rayueng tateulé gata. Nyan keudum paléh nyang tan seubayang, geuboh tamsilan lagée bui tuha. Nyang hana seubayang geuboh tamsilan lagée bui tu. Ureuëng agam hana seubayang, ureuëng agam bui tu. Ureuëng inong hana seubayang, ureuëng inong bui tu. Aneuk muda hana seubayang, aneuk muda bui tu. Aneuk dara hana seubayang, aneuk dara bui tu. Aneuk i rumoh hana seumayang, aneuk bui tu. Ban saboh rumoh hana seumayang, gantoe nan, weueh bui tu. Jeulaih. Meuseu sakét that até neuh keu lakoe hana geuseumayang, hai eu. Ho neuh, sakét that até neuh keu lakoe hana geuseumayang, bèk neukheun sapeue mak. Meunyo sakét até neuh, lam até mantong. Kiban cara teungku? Teungoh neumagun. Meuseu sakét that até neuh lakoe hana geuseumayang. Teungoh neumagun mak, teungoh neugawa-gawa kuah, neukheun lam até, "Ya Allah, nyoe kuah nyang lôn tagun nyoe, ya Allah, keu bui tuha lôn, ya Allah." Teungoh neuseumeurah mak dua lakèe meu'ah sambil neuseumeurah, "Ya Allah, nyoe bajèe nyang lôn rhah nyoe, ya Allah, bajèe bui tuha lôn, ya Allah." Malam ngon geuh nyan éh, lam até neukheun, "Ya Allah, malam nyoe lôn éh ngon bui tuha, ya Allah." Bèk raya that neumeusu, meunyoe raya neumeusu gadôh igoe nyoe. Karena neupeugah Nabi ureueng hana seumayang lagèe ibarat bui tu. Kisah bak thot lôn keuneuk peugah saat nyoe mak, nyang peunteng droeneuh beuna neuseumayang. Meunyoe droeneuh ka neuseumayang, droeneuh akan jeuet neutamong syeuruga Allah. Tapi kamoe ureueng agam han lom seulamat. Kamoe na meuseumayang, tapi bila mana aneuk ngon peurumoh hana seumayang, maka kamoe akan apoh-apoh. Droeneuh ureueng inong cukup mudah, beda ngon kamoe agam. Keujeuet meunyoe kamoe agam, lheueh droe meuh na seumayang, aneuk ngon peurumoh wajéb kamoe yue seumayang. Supaya keupeue? Mangat seulamat kamoe teungoh di yaumil qiyamah. Nyang keudua mak, peue teuma teungku nyang keudua, seunantiasa lé droeneuh ureueng inong mangat jeuet neutamong syeuruga Allah. Ho rot nyang galak, ho rot nyang hawa neuh. Peue teuma teungku nyang keudua, seunantiasa lé droeneuh ureueng inong neujaga puasa. Puasa peue teungku? Puasa pada bulan suci Ramadan. Kon puasa sunat, kon puasa Senin Kamis. Puasa pada bulan suci Ramadan. Puasa nyang pakiban teungku? Puasa nyang didasarkan ilmu agama. Puasa beuna ileumèe. Meunyoe neupuasa na ileumèe, insya Allah puasa droeneuh akan beutôi. Meunyoe hana, nyang neurumpok lam puasa meunyoe hana ileumèe, hanya cuman deuk deungon grah. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, mangat jeuet neutamong syeuruga Allah, ho rot nyang galak, ho rot nyang hawa, seunantiasa beuna. Nyang keulhèe, peue teuma teungku nyang keulhèe, mangat jeuet kamoe tamong syeuruga Allah, ho rot nyang galak kamoe, seunantiasa lé droeneuh ureueng inong jaga keuhormatan, jaga aurat. Tanyoe ureueng inong wajéb mak tajaga keuhormatan. Jangan biarkan wanita lain, jangan biarkan lelaki lain untuk memandang atau melihat kepada kehormatan kita. Bèk tajok-jok mak keuhormatan keu ureueng agam laén. Beuna neusayang mak keu ureueng agam. Beuna sayang mak keu lakoe neuh. Nyang beugitu apoh-apoh geumita raseuki, kadang ladôm lakèe meu'ah. Keutimbang ureueng syik teuh leubeh jai lakoe bi bu geutanyoe mak. Lakèe meu'ah. Kadang ladôm tameuudép ngon ma ngon yah di rumoh, paleng-paleng éh umu 20 thon sagai. 20 thon mak geubi bu lé mak teuh. Tapi uroe nyoe kadang droeneuh na umu ka 60 thon. 40 thon mak meutuwah droeneuh ka neubi bu lé lakoe neuh. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, neuhargai mak kamoe ureueng agam. Bèk mak neuobar-ombarkan aurat droeneuh. Bèk mak neujak peuleumah-peuleumah aurat droeneuh keu kon ureueng nyang droeneuh peureulèe. Bèk sagai-sagai mak neubagi-bagi keuhormatan droeneuh. Karena weueh that kamoe ureueng agam bila mana aurat droeneuh disaksikan oleh semua orang. Tapi alhamdulillah, meunyoe watèe lôn kalon malam nyoe ureueng glé ribèe nyoe mak, luar biasa, alhamdulillah. Watèe lôn kalon malam nyoe lagèe-lagèe sang cut hajah mandum-mandum. Malam nyoe. Teuta-eu malam nyoe jilbab bui-bui raya. Trok bak aki jilbab malam nyoe. Singoh, lagèe haba nyan, nyan hai. Kutu'oh that, kutu'oh that sama mawa inoe lagèe mawa daerah lôn sideh. Singoh beungoh ka mulai keunong jilbab meunoe, keunong ngieng mak nyoe peue kon. Nyoe peue kon? Aneuk deuh bak gamba man. Nyoe peue kon? Nyang lagèe nyoe, hai? Teubiet u luwa rumoh ya adèe ija. Teubiet u luwa rumoh ya adèe padé. Teubiet u luwa rumoh ya sampôh broh. Jilbab nyoe model lagèe keunoe mak lagèe mah. Ladôm keunong bajèe, bajèe ata ibagi lam pilkada thôn awai. Bajèe meutucontoh, bajèe oblong ata ibagi lam pilkada thôn awai. Meutucontoh, bajèe PDI lah contoh. Karena bak ulèe na peue kheun, karena bak badan nyoe, bak dada na ulèe keubeue, saking geuhon that ulèe keubeue, taku ka keudeh bak pusat. Geuteubiet u luwa rumoh geuadèe padé, geuteubiet u luwa rumoh geuadèe ija. Gohlom geuruwah padé awai meuruwah ata geuh nyan. Takheun bak mawa lagèe meunan, hai mawa hai. Bèk hai mawa lagèe meunan, desya teuh. Bèk hai mawa lagèe meunan. Peue geuseuôt lé mawa glé ribèe, hai teungku hai. Meunyoe sidub noe ka tuha kamoe, soe keuneuk galak lom, soe keuneuk hawa lom. Memang mak meunyoe ikalon lam aneuk muda, hana hawa ai. Ho, meunyoe ikalon lam aneuk muda, hana galak ai. Tapi paki mak meutuwah ayah nyang ulôn tuan peumulia, nyang kalon droeneuh, peureuté Abusyik-Abusyik nyang selevel deungon droeneuh. Umu droeneuh 60 thon, umu Abusyik 70 thon, geulewat Abusyik keu rumoh droeneuh, geukalon, "Oh po ya Allah, cudar Abi Mah mantong meukeutam barang, eh?" Paki mak. Keujeuet tôb aurat nyoe hana meucéh bak aneuk dara. Tôb aurat nyoe hana meucéh bak aneuk dara, mak. Ateueh nama tanyoe mantong geutaklok huköm, adak ka tuha, wajéb tatôb. Mak, sineuk neupeudeuh seucara sengaja, geuazeueb lé Allah 70 ribèe thôn. Kiban teungku geukira peudeuh ôk seucara sengaja, jilbab na neusôk, aneuk jilbab hana neupakè. Peue lom nyang model sôk lagèe bunoe nyan teuka hana tuwah cerita. Nyoe dum na tasôk jilbab. Nyang hana tasôk aneuk jilbab, mak, nyan deuh ôk droen bak teungkurak tuan lakèe meu'ah. Nyang model sôk jilbab hana sôk aneuk jilbab nyan deuh inoe, mak. Hana patéh jineungi ngon teujumoh ngon deuh puhan. Meunyoe deuh, mak, tuan lakèe meu'ah, sineuk ôk deuh nyan geukira peudeuh seucara sengaja. Sineuk ôk deuh, mak, geuazeueb droeneuh 70 ribèe thôn. Dub na trép teungku 70 ribèe thôn, siuroe mak lam neuraka, bandengan jih 1000 thôn sinoe donya. Ék neuduek lam neuraka, silahkan peudeuh. Meunyoe han ék, mak, tôb aurat droen. Malam nyoe, meunyoe gohlom neudeupeu, mak, geupeumeu'ah. Bèk watèe ka tapeugah lagèe bunoe, ka mat jilbab, puh. Asai ka tapeugah nyoe ka mat jilbab, enteuk hana sôk aneuk jilbab, hana peue, mak, malam nyoe insya Allah. Meunyoe gohlom neudeupeu, insya Allah neupeumeu'ah lé Allah. Singoh beungoh bèk lé lagèe meunan, mak, tôb aurat. Bèk peuleumah-peuleumah aurat. Na muphom, mak? Mak, tanyoe ureueng inong aurat geuyue tôb, mak, kon geuyue bungkôh. Aurat tanyoe ureueng inong geuyue tôb, kon geuyue bungkôh. Ladôm ureueng inong uroe nyoe kon keuneuk peugah mah weueh takalon. Teuta-eu peunampilan-peunampilan ureueng-ureueng uroe nyoe kadang ladôm weueh teuma meutuah. Teuta-eu meulikot sang-sang na umu 17 thôn. Até geuputa keu ka 71. Keu bukti ta-eu mak babah pesta uroe nyoe neucikalon na hi beda aneuk dara ngon ureueng tuha hana lé. Ka sama fashion di ureueng tuha pih keunong bajèe slayer. Bajèe putri duyung. Bajèe nyan meuceukak di takue sampoe keunoe bak boh putéh. Dari boh putéh keudéh u yup meukuprak bacut. Nyan meunyoe ka keunong bajèe nyan, otomatis jih keunong jilbab panyang. Ukuran jilbab geuputa-puta bak ulèe, teuka geuputa bak ulèe, puta keunoe bak takue. Lheueh geuputa bak takue, culok keunoe lam bajèe. Ya, mak? Ukuran watèe ka geuputa keunoe bak takue, watèe ihôi lé ngon jangan ka u likot meusampéng hanjeuet kalon. Kak Ti, peue na? Itanyong lé ngon, "Hai, peue model lé jilbab gata nyan?" "Oh, jilbab lôn nyoe jilbab sakratul maut. Maté gohlom nyawöng ka iteubiet." Oh, po ya Allah, meunyoe bak jak pesta fashion ureueng inong kon keuneuk peugah tuan lakèe meu'ah. Keunong bajèe slayer. Beudak kok teubai-teubai mak geuboh tuan lakèe meu'ah. Na ladôm keunong beudak mustika ratu. Óh lheueh geuboh beudak mustika ratu ka putéh muka, ka itam takue. Ladôm na nyang keunong beudak Kelly, lheueh geulabô beudak Kelly putéh muka, ka itam aki. Bak jak pesta, oh po ya Allah, trok bak shadow keunong. Na ladôm bulèe mata mak meutuah geusambong ngon bulèe mata anti badai. Trok bak lakèe meu'ah neugara ju kadang ladôm mak inoe peumirah miming inoe. Na ladôm bulèe keudè nyang kana geukreh geukrut lé nyang geucok gata laén geuceue mak geupeupeutak lagèe jalan aspal. Nyan meunyoe ka neupeupeutak alis lagèe jalan aspal, neubloe sikrek genteng warna putéh neuceue bak teungoh-teungoh meuteuoh na rambu-rambu lalu lintas. Kon éh nan mantong, oh po ya Allah ladôm lakèe meu'ah kon keuneuk peugah. Trok la atra lalu mata geugeuboh. Alah atra lalu mata nyan purona ni. Kon Sofwi kan? Ah, Softex, Softex. Eh, Soflen, pane Softex roh. Item peungeut tanyoe tuha. Soflen, aduh ya Allah, kon keuneuk peugah ladôm warna kulét lagèe warna lông itam. Lagèe warna lông mak kulét geuwarna itam keunong Soflen warna mirah. Teuta eu jiôh lagèe jeureubok keunong sambai. Bak jak pesta, oh po ya Allah, bak na keunong tah cét. Lom nyan ingat ikeh habéh kupike. Bak na keunong tah cét, meuteuoh lakoe geuh ureueng keureuja kantô camat. Padahai buet lakoe siuroe-uroe ureueng tulak meuteumé ulang-ulang. Tut, tut, tut. Ka eu peunampilan peurumoh, oh po ya Allah. Lagèe lakoe geusang bak kantô DPR geukeureuja. Bak na keunong tah cét, nyan ingat ikeh habéh kupike. Lheueh keunong tah cét, keunong sipatu ahak lom. Hai bajah. Thi, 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 thi. Nyang paih neugara ju nyang lam krueng nyan tatrom nyoe. Hai teungku peue beungéh le that keu ureueng inong, kon beungéh lé mak meutuah. Hai lôn tanyong bak droeneuh mak. Neujak bak pesta lagak-lagak. Neujak u keudè dari-dari. Neujak inta linto dari-dari sabe-sabe inong neuh. Lôn tuan tanyong bak droeneuh mak. Watèe neuteubiet mak dari rumoh, neujak keureuja, neujak inta linto, neujak u keudè, neujak bak pesta. Tari-tari peunampilan droen keuneuk tanyong bak droeneuh mak. Ci seuôt beujujur. Nyoe tujuan neuh keuneuk peuleumah bak lakoe neuh. He, nyoe tujuan neuh keuneuk peuleumah bak lakoe neuh. Titok rencana peuleumah bak lakoe gob. Meunyoe hana patéh, ci tré singoh, meunyoe hana patéh, hai. Ureueng gampông glé rubèe. Ci singoh tré sigoe bandum nyang na sinoe, yak meu'en sigoe keudéh u glé, u peue kheun, keudéh u daerah-daerah Sigli, daerah kota keudéh, siap puta-puta ngon bajèe daster nyang neusôk neumagun di rumoh. Dijak-jak. Bak pesta mak tuan lakèe meu'ah, gob nyang linto pakai bajèe lagak-lagak, idon ngon bajèe daster, neujak. Pakon han neujak, malèe di ka lé gob. Nyoe mak uroe nyoe nyang tanyoe jaga putra. Keuhormatan tanyoe uroe nyoe tajaga, kon keu lakoe mak. Tok-tok uroe nyoe tapeuleumah, tok bak ureueng agam laén. Padahai neuyue lam agama mak. Tanyoe ureueng inong wajéb tajaga keuhormatan, wajéb mak tajaga aurat geutanyoe. Karena peurintah dalam agama, tanyoe ureueng inong wajéb mak tatôb. Aurat tanyoe wajéb tatôb, kon tabungkôh. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, sahabat that lôn keuneuk peugah bunoe, meunyoe peureulèe beutamong syeuruga Allah, seunantiasa neujaga keuhormatan, neujaga aurat. Nyang teurakhir mak, nyang keupeuet. Putra teungku nyang teurakhir, nyang keupeuet, seunantiasa lé droeneuh mak. Oh, po ya Allah, nyoe ka teungoh 12 lewat 15. Nyoe ka paih 2 jeuem mak. Nyoe saboh teuk kiban cara tapeugah peubèk. Tatamah, tatamah. Tatamah lom. Kan kiban nyoe watèe ka trok 2 jeuem, biasa dakwah 2 jeuem mak, kiban tatamah lom. Tamah. Panitia, ci pakat tapi-tapi panitia. Meunyoe na rencana tamah, tatamah ayo. Ci pakat ju ilèe. Droeneuh ho pikeran neuh. Kok brok ai ulèe ni droeneuh. Tapeugah, tapakat-pakat. Hai maksud lôn lé pakat pun na rencana tatamah watèe. Droeneuh ho laén pikeran nyan, langsong pikeran nyan teungku ujong-ujong buet seudeukah lah ulèe keuh. Hai mak, ilôn jak keunoe keu lé mita seudeukah mak tuan lakèe meu'ah. Seudeukah malam baroe hana kubuka lé pat lam moto. Meunyoe pike lôn hi ureueng mita seudeukah lôn jak keunoe lé. Inoe pharébon taék tamita seudeukah rot keunoe. Neujak lé keudeh. Ilôn mak lôn jak keunoe hana lé mita seudeukah. Oh na geujok, meusu na geujok teuk lôn cok. Ilôn nyang tasawuf trok keunan hana cit, biar teuk watèe geupike, watèe jok seudeukah lakèe meu'ah teungku hana peue, hana, ha, nikée kuramah meunyoe geujok. Meunyoe geujok, meunyoe hana geujok teungku, hana geujok kupreh. Hana, mah, lumayang, lumayang. Ilôn hana lôn pike keunan meubacut pih. Pakon hana lôn pike keunan? Ka lôn teupeu nyang ka ipike panitia, jadi hana tuwah lé kupike ilôn. Buka keupeu ka keunan mantong ék mak. Saboh teuk nyang keuseuneuh. Putra teungku nyang keuseuneuh, seunantiasa droeneuh ureueng inong. Nyoe kunci syeuruga droeneuh mak meutuwah. Keuteuntuan nyoe bak nyang keupeuet. Putra teungku, seunantiasa lé droeneuh ureueng inong. Meunyoe peureulèe beuseulamat donya akhirat, droeneuh beujeuet tamong syeuruga Allah. Ho rot nyang galak, ho rot nyang hawa. Nyang keupeuet mak seunantiasa khadamlah kau lagèe neuyue dalam agama. Kiban teungku nyang geukheun deungon khadam, mita ridha lakoe. Kiban teungku mita ridha lakoe, mita seunang lakoe mak. Tanyoe ureueng inong nyang peurtama wajéb tamita seunang bak lakoe. Ho! Bak lakoe phon ilèe beuneumita seunang, barô mita seunang Allah. Meunyoe droeneuh ureueng inong tuan lakèe meu'ah, seubayang na, puasa na, tôb aurat na, jak majeulis taklim na, dumpeue na mak meutuwah. Tapi ngon lakoe hana gèt mak tuan lakèe meu'ah, ubena ibadah droeneuh mardudatun geutulak lé Allah. Maka peunentuan jih teutap bak ureueng agam mak meutuwah. Tanyoe beuseuring mak peuseunang até lakoe, bèk nyang na carông tapeuseunang até lakoe gob. Tanyoe tapeuseunang mak peurintah lakoe droe teuma. Kiban cara teungku tapeuseunang até lakoe? Nyoe keuh nyoe maksud lôn tuan peugah bunoe mak. Kon hanjeuet neusôk bajèe lagak-lagak watèe saah teubiet luwa. Kon hanjeuet tari droeneuh watèe neujak u keudè mak. Kon nyan masalah. Nyang jeuet keu masalah jih neuteubiet lagak-lagak, neusôk bajèe tari-tari, neujak pesta, neujak u keudè dan sebagainya. Watèe neuteubiet u luwa rumoh lagak-lagak. Nyang jeuet keu masalah watèe neuteubiet tari-tari, watèe i rumoh ngon lakoe, lagèe burông hi neuh. Nyoe nyang jeuet keu masalah. Tajak bak pesta bajèe lagak-lagak, tajak u keudè bajèe tari-tari. Watèe i rumoh ngon lakoe meubada ngon bajèe daster beukah geutik. I bajèe daster beukah geutik meutuwah nyan pih hana brok-brok ilèe. Oh po ya Allah, tiep uroe ngon bajèe nyan i rumoh takeuneuk peugah hana bajèe, saboh mari bajèe i rumoh. Tapi watèe taeu peunampilan di rumoh, oh po ya Allah, kadang teuh taeu peurumoh lagèe nini pelet hi geuh. Ladôm teuh taeu rot ruweueng geutik, di bulèe geutik ka lagèe eumpang nipho brok. Di ôk ka lagèe ôk nini pelet, di bèe lagèe bèe ceurapèe maté. Pakon han tapeuseunang até lakoe mak? Meuteuntoh tuan lakèe meu'ah, lakoe neuh ureueng keureuja meuti. Poh 12 geuwoe u rumoh, atawa poh 1 atawa cok uroe geuwoe u rumoh geujak pajoh bu. Inong droeneuh mak beukasiap. Kiban cara siap, meuteuna sidroe dua aneuk nyang idroen aneuk beukasiap, beukaleuh teumanoe-teumanoe. Oh, ineuk jak beuet beukasiap ijak beuet, oh, keuneuk jak éh beukasiap iéh. Oh, ineuk jak meu'en beukasiap jak meu'en. Idroen beusiap cit. Lheueh neuhidang makanan di ateueh meja, idroen neupeusiap droeneuh. Kiban cara peusiap droe manoe-manoe dua aneuk demi woe lakoe sateuk. Lheueh manoe-manoe sôk bajèe-bajèe beulagak. Neuboh beudak-beudak aju beuteubai mak meutuwah. Lagèe sebagaimana neujak bak pesta. Hai teungku hana lé beudak kabeh, lawok ngon teupông ganji laboh jubah muka. Pokok jih droeneuh beutari mak meutuwah. Oh lheueh ka lagak bajèe mak meutuwah, manoe ka lheueh idroeneuh, cok minyeuk prèk neucrét bacut. Hai keu lakoe droe dak lam punggong boh aju hana masalah. Lheueh bèe neumangat bajèe ka lagak geuwoe lakoe geutok-tok pintoe.